Nyoe jalan peugah dah, nyang pat na kamera. Nyoe Mualem sebagai gubernur Aceh ya, kita mohon tolong perhatikanlah. Ya, nyoe suara untuk kita, partai tanyoe nyoe inoe mare nyoe meuteumé nyoe. Tapi uroe nyoe jalan lagèe taneuk jak u leumbah neuraka nyoe ku ikèe. Ikèe lôn kupajoh bu saté di bunoe di meuseujid Bagok, kutamong keunoe, kucungké-cungké igoe, idong meuculek nyoe. Hana can nyoe, Mualem, ya, tolong. Dengan pihak pemerintahan provinsi tolong ditinjau jalan nyoe. Nan gampông lé Bagok tamong u Tunong keunoe, nyoe inoe basis. Basis jameun bansa geutanyoe pernah geumeurôh darah. Nyoe oleh gata, hai para-para penguasa, tolong perhatikan rakyat lôn nyang na di pelosok inoe. Le that suara inoe cair kepada partai tanyoe. Nyoe tolonglah ya, kita yang punya pemikiran, punya jabatan, ada kekuasaan, tolonglah. Inilah kesejahteraan yang perlu kita wujudkan di tengah-tengah bangsa Aceh. Di Aceh tamita teumé 63 Teungku. Nyoe kudu meuharam jadah ka. Ndak ada yang bermain. Kalian tenang saja ya. Ikèe ka kong kuim Teungku. Ha? Meunyoe ka memang hana tem kerja, ni ikèe kerja senyap. Hinoe di Aceh 63 sumen, troh Medan Teungku awak nyoe kutelepon u Medan, 51, 52 Teungku. Kiban biadab ipeubloe keu Aceh. Padahai pabrik-pabrik di Aceh. Nyoe nyang saboh teuk gas. Na data bak lôn. Ilôn kupeugah haba kon keu meukuboh ié babah, nauzubillah. Lôn sengaja kusuarakan, nyoe Teungku watèe kuok-ok meunoe meusaboh tuboh ku sakét, tapi kuperjuangkan ini adalah lôn bi suara-suara nyoe adalah semata-mata untuk rakyat. Rakyat lôn bèk lé peungeut ngon dua. Gah, gah. Kutelepon u Medan kacék gah i Medan. 18 ribèe ipeubloe. Pakon jih ipeubloe hinoe 23 di pangkalan. Bahkan na nyang biadab lom Teungku, gah na ipeubloe 25, 3, 35. Hana neupeugah, meunyoe na ureueng nyang memang gak tanyong, emang na Teungku, nyan peureté seukongkol ngon awaknyan cit. Munafék meulungkét dejeue nyan. Sabab kon hai tipe nyan, itu pura-pura tidak tahu, mereka bermain. Nyoe keu ijép darah rakyat. Ka sép kupeugah darah nyan meukeubah lam bumoe Aceh jameun. Bèk lé kajép. Sabé-sabé bansa ka tem pajoh. Sedangkan Teungku, ini adalah sumber penghasil gas terbesar Aceh. Ikruet gah di Aceh, pakon di Aceh meuhai gah. Ikruet minyeuk di Aceh, pakon di Aceh antri minyeuk. Inilah permainan pengkhianat. Nyang saboh kuru ka hana beutôi awak kah nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah. Mari saban sari sabe-sabe geutanyoe ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana nibak malam nyoe mantong tarasakan akan berbagai macam bentuk nikmat rahmatnya Allah Subhanahu wa Taala dalam kehidupan geutanyoe. Oleh karena demikian, perbanyaklah mengingat berapa besar nikmat yang Allah berikan. Dari geutanyoe asal muasal kita itu adalah jeuneh makhluk yang tiada, lalu Allah adakan. Setelah diadakan, Allah cukupkan berbagai macam nikmat dalam kehidupan. Coba bayangkan betapa besar nikmat dan kasih sayang yang Allah curahkan kepada geutanyoe makhluk ciptaan-Nya. Yang namun berapa besar pula ibadah dan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bukankah kita semestinya mengabdi, menyembah semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala? Oleh karena Allah telah mencukupkan segalanya, maka tugas kita ialah selalu kita bersyukur di atas apa saja yang telah Allah berikan. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tatem syukur nikmat Lôn, maka akan Lôn tamah. Watée tarenungkan kalimat tersebut, artinya segala nikmat yang Allah berikan itu, hanya, hai, ajak lam pageue je keudeh. Kubah HP, kupéh HP ni, kubah, kubah, kubah. Ka pike kah toe tajak dari idéh keunoe. Jalan pih cukup lagak. Deungoe, deungoe, deungoe dakwah. Hai gadoh ka peugah piasan. Enteuk i rumoh sikula itanyong lé ibu, "Soe nabi ke-26?" Ka peugah ayah kah. Deungoe, deungoe dakwah ilée, deungoe dakwah ilée. Bèk mé-mé HP. Droeneuh umi biasa mantong, jih cara tadidik ureueng Aceh ma nyan. Ureueng Aceh meunan cara didik. Meunyoe tapeugah haba nyan bèk karu. Soe deungoe nyang kong. Hai ma nyan jih sistem militer tanyoe Aceh. Nikmat yang Allah berikan umi cukup rayeuk. Memang hana geuyue bayeue lé Allah, geuyue pakai. Tetapi di dalamnya itu ada unsur kewajiban bagi kita untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena meunyoe hana tasyukur beungéh. Lagée tanyoe tapeupinjam barang keupeue keu gob teungku. Ha? Tabi pinjam keu gob siat. Watée pulang hana meuterima kasih sigoe. Meusigoe hana kheun terima kasih. Tanyoe pih ka beu-o bak tapeupinjam. Ya kan? Secara logika saja. Maka Allah, peue nyang Allah bri, geuyue syukur sagai. Tasyukur, neutamah. Hana tasyukur beungéh Allah. Neukalon mi nikmat nyang Allah berikan bak tuboh tanyoe, mata dua neuk cukup lagak, peungeuh. Bahkan meunyoe tapeugét perbandingan ya, tanyoe manusia na aneuk mata dua neuk. Meu'ah. Bui na aneuk mata dua neuk. Musang. Bèk lé neuturi musang, Umi. Ha. Musang aneuk mata dua neuk cit. Tapi fungsinya beda. Meunyoe musang, ijih meunyoe peungeuh hana dieu. Musang. Beuseupôt, barô dieu mata musang. Bui. Ya, bèk lé neutanyong bak droe. Bui neuturi. Halo. Hai bèk lé tahe, droeneuh aneuk miet meu'en balon nyang pih tahe droeneuh. Bèk lé lôn tanyong, bui na neuturi. Turi. Ladôm na bak teumpat laén lôn pidato, watèe lôn tanyong kan, neuturi bui, tahu ureueng geukalon. Peue hana muphom bahasa Aceh teuingat lôn. Ibu kenal sama babi? Ya kan pakai bahasa Beuladeh, pakai, pakai tiga-tiga. Rupanya, kon han geuturi, han geujeuet seuôt, sabab barokon dok geuéh ngon bui keudroe. Nyang meunan ureueng chik lôn, kon, bèk salah pikeran droeneuh. Bui, neukalon kiban mata bui nunggu. Bui payah that iteubiet watèe uroe nunggu. Payah that iteubiet watèe uroe. Jiteutap malam iteubiet watèe ka keuneuk suboh. Nyan nyang hana seumayang suboh, ha. Nyang keutoe-toe ngon jih jih. Nyan bui. Itanyoe manusia, peungeuh pih jeuet, seupôt pih jeuet, hana masalah. Bahkan paleng mangat tapeuteungoh sawét gob cit teungoh seupôt, hana soe. Ha, beda. Nyan aneuk mata, kan sama-sama aneuk mata, tapi fungsinya berbeda, kan? Umi, nyang lôn keumeung peugah sinoe, peue nyang na bak tuboh nyoe, Mi meutuwah, atra Allah. Mandum atra Allah, hana atra geutanyoe, Mi meutuwah. Tuboh atra Allah bi nyoe. Ha? Allah peujeuet. Óh lheueh nyan peue, ruh, nyawöng. Nyoe tageupeupinjam lé Allah, na masa pakai, tiba masa nantinya akan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya? Maka semua wajib kita syukuri. Neukalon Umi saboh mantong beuh. Meunyoe taneuk kalon dari keseluruhan, aneuk mata, idong, babah, geulinyueng, jaroe, gaki, mandum na. Tapi saboh mantong tacok jaroe nyoe, Mi meutuwah, jaroe. Nyoe neukalon atra Allah bi, Mi meutuwah beuh. Ha, keunoe neueu sigoe? Ya, nyoe atra Allah bi nyoe. Ya. Ya. Dum ho jeuet taba. Dan hana pernah lelah. Nyoe atra Allah. Walau uroe nyoe Cina ka mulai peugah-peugah ureueng keudroe. Beuneuteupeu droeneuh. Cina ka ipeugah ureueng nyoe. Ureueng ipeugah. Cukup hi. Nyoe teungoh irancang awaknyan inak peugah nyawöng. Nyawöng manusia. Aléh ngon tupông pui peugah hom. Cina mumang nyan. Baroesa siat ka na ipeugah mata uroe na neueu droeneuh. Mata uroe ipeugah. Ipeugah ineuk tandeng Tuhannya orang Islam. Apa itu Tuhan? Kami juga bisa buat matahari. Ipeugah mata uroe Cina budok nyan kan. Rayeuk, rayeuk ipeugah. Dan tutong seuuem. Nyang aneh teungku, nyang aneh, iék mata uroe nyan teungku. Iék watèe memberikan sinar teungku. Gohlom gèt manyang jiék, tutong teungku payah plueng ureueng mandum. Pakon? Atra manusia peugèt. Atra Allah. Nyang seuuem-seuuem geubri angén lé Allah. Seuuem pun peunteng, nyan atra Allah. Memang tuboh jeuet ipeugèt lé manusia nyoe, menyerupai ya, walaupun tidak sama kan. Tuboh manusia ipeugèt. Neukalon di Jepang, di Cina uroe nyoe, takalon ureueng lagèe ureueng biek-biek. I dalam robot mandum. Ha? I luwa sagai hi kulét manusia. Tapi han saban. Kiban tapeugah han saban, neukalon Umi, atra Allah, meu'ah Mi beuh, nyan, atra Allah, nyan. Hong galak jeuet. Aneuk jaroe peureulèe sineuk, sineuk iteubiet. Dua aneuk, dua aneuk iteubiet. Hana galak, tatôb lom. Atra Allah peugah nyoe. Dumban jeuet tapeugah. Nyan aneuk miat, nyan atra Allah. Jadi, meunoe nyang lôn keumeung peugah ceurita bak droeneuh. Saboh uroe, na ureueng keucilakaan, naudzubillah, ya. Tameulakèe bak Allah bèk na nyang keucilakaan lé geutanyoe mandum teuh. Mupok, óh ban mupok, putôh jaroe siblah, naudzubillah. Nyoe inoe untuk taingat-ingat bahwa berapa besar nikmat Allah. Ikheun lé gob, "Hai Teungku, droeneuh ka na péng, neujak u Cina jinoe jeuet gantoe jaroe hai." "Padum péng?" "180 juta." Lagèe sot jaroe ipeugèt. Peue nyang han sép bantuan, boh ci neueu lé tan. Nyang kak nyan dari bunoe tan hana meumpok kueh, jok kueh-kueh ngon geuduek tan. Neuduek kak, neuduek. Ha, bèk neupeugah rapat PKI na. Jadi, geujaklah apak bunoe nyan kareuna gobnyan na péng, geujak gantoe jaroe laén keudéh u Cina. Trok geuwoe keunoe u Aceh, mandum ureueng hireuen geuh. Tapi droeneuh baroesa mupok putôh jaroe. Nyoe kok ka na jaroe, saban. Peue tanyong kamoe na péng. I Cina kujak 180 juta sagai. Tapike saban Teungku, han item. Han item saban. Meunyoe barokon tanyoe tameurumpok ngon-ngon ka tabeuet-beuet saleuem keudroe. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Saboh uroe di bapak nyang ka lheueh gantoe jaroe nyan geujak u meulasah, meurumpok ngon Pak Geuchik geubi saleuem. "Assalamualaikum." Geubeuet di jaroe nyan, jaroe palsu. "Waalaikumsalam." Nyang keu ka tuwoe peutreun, Teungku. Rupanya han item treun lé. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Peue droeneuh hana beutreun-beutreun?" "Hana kutupat seuléng, nyoe sang ensel ka padat bacut." Pakon atra droe teupeugét ngon atra Allah peugét beda tu. Inilah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Watée ka tapeugah meunan, neusitanyong ju bak droeneuh maséng-maséng. Dubnan Allah bri, dét na ka lheueh tasyukur nikmat Allah. Karena neupeugah lé Allah, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Ha, meunyoe geutanyoe ingkar, makna ingkar salah. Salah penempatan itu ingkar. Makna syukur, benar penempatan. Mudah. Meunyoe geutanyoe taneuk syukur nikmat Allah, tempatkan pada tempat yang diperintah oleh Allah. Meunyoe geutanyoe bék roh ingkar kepada nikmat Allah, jangan salah menempatkan apa yang telah Allah berikan. Selesai masalah. Mangat taudép. Karena Allah neupeugah dalam Al-Quran neukalon mi, neutanyong lé Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan? Artinya, sejauh perjalanan manusia, masih banyak mereka yang mendustakan akan nikmat datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peukara-peukara lagée nyoe, ummi, ayah, singoh geutanyoe han ék tapeubla droe teumim dua di hadapan Allah. Ketika geutanyong satu persatu nikmat yang telah geutanyoe pakai, ke mana kita tempatkan? Maka oleh karenanya, beuseuring keuh taingat-ingat Allah, berzikir, agar kita selalu mengingat hidup ini hanyalah sebatas umur yang telah kita buat perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Taala. Salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala dunia wal akhirah. Bahkan oleh ibu-ibu, mak-mak daripada aneuk bak watée nyan, kam lé ilong. Indah. Bak watée Nabi gohlom lahé, ramé ma-ma aneuk miet nyang hawa geuneuk jeuet keu mak Nabi. Kiban muphom, gohlom na aneuk manusia nyang bernama Muhammad watée nyan, gohlom na. Tetapi ketika mendekati dengan kelahiran Nabi yang mulia, mulailah tersebar berita bahwa akan lahir seorang anak manusia bernama Muhammad. Nantinya dia akan diangkat menjadi nabi dan rasulnya Allah untuk akhir zaman. Sebagai apa? Khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Maka watée tersebar berita demikian, ubena na ibu-ibu yang teungoh hamil, semua merencanakan nanti kalau bayi mereka lahir akan diberi nama Muhammad. Tentunya punya alasan-alasan tertentu kan. Lakoe geutanyong bak peurumoh, "Soe taboh nan aneuk eunteuk watée lahé?" "Ayah, taboh nan Muhammad jeuet." "Keupeue Muhammad, hantom tadeungoe pih nan nyan?" "Lôn deungoe dari pemuka-pemuka agama, ahli-ahli Taurat, ahli kitab menyatakan bahwa nanti di akhir zaman akan lahir seorang anak manusia, dia bernama Muhammad. Maka dialah yang menjadi penutup kenabian. Dia menerima risalah kenabian daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka layaknya kita memberikan nama anak kita nantinya Muhammad. Soe tu'oh eunteuk aneuk tanyoe jeuet keu nabi?" Hawa gob mandum teungku aneuk beujeuet keu nabi dengan kemuliaan, tetapi Allah tidak membenarkan. Han neubi lé Allah, karena dalam ileumé Allah ka meutuléh bahwa han jeuet laén teungku. Ayahnya tetap yang bernama Abdullah. Ibunya tetap Aminah. Walau ada wanita lain yang mengetahui tentang berita lahirnya Nabi kan, yaitu Fatimah dari nanggroe Syam. Nyang gobnyan geuteupeue beurita. Maka geujak seutôt teungku. Siapa ayahnya? Abdullah. Soe po aneuk? Aneuk Abdul Muttalib. Geujak seutôt oleh Fatimah di nanggroe Syam untuk geujak lakée meukawen deungon Abdullah. Supaya apa? Banyak wanita-wanita yang menginginkan mengandung nabi yang terakhir. Nyan ban hawa gob, tapi itu semua telah ada dalam ilmunya Allah Subhanahu wa Taala. Hanjeuet laén nyoe dianugerahkan oleh Allah kemuliaan seorang lelaki yang menjadi ayahnya dan kemuliaan yang dianugerahi Allah kepada seorang wanita yang menjadi wanita suci lagi mulia, mengandung untuk nabi yang terakhir yang merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, Nabi geutanyoe lahé di antara dua boh watée. Akhé daripada watée malam, awal daripada watée fajar. Maknanya apa? Ini semua terkandung makna. Akhé dari watée malam, artinya berakhirlah kegelapan dengan lahirnya Nabi yang mulia. Awal daripada fajar, fajar itu adalah cahaya yang begitu terang, yang merupakan "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Maka lahirlah Nabi, mi meutuah yang berbahagia, menyertai akan rahmat yang dibawanya dengan izin Allah untuk sekalian alam, umat, makhluk dan lain sebagainya. Inilah rahmat yang paling rayeuk. Maka wajar asai teuingat keu Nabi tameuseulaweuet, mi meutuah. Amalan yang paling tinggi derajat di sisi Allah itulah salawat kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah sendiri, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan para malaikat itu berselawat kepada Nabi. Baru Allah serukan kepada manusia, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Demikian kemuliaan ureuëng syik lôn. Hati-hatilah geutanyoe dalam bercerita tentang kemuliaan Nabi. Nabi hana aib. Geutanyoe kadang-kadang rencana taneuk tinggikan derajat, tahu-tahu rot mupeureundah. Nyoe bahaya ngon etika deungoe. Ya. Na sidroe profesor doktor nyan ka meuninggai catok nyan. Ijih pernah ipeugah, na video jih bak YouTube nyan masih beredar itu. Keunan tateumé dalam naat Nabi, ya. Iék ngon ék Nabi tan beukasan, beurangkasoe jeuet jak peuriksa teuma. Eh? Hana beukas, artinya Nabi watée neuboh hajat, jiuet lé bumoe. Eh? Geupeugah lé profesor nyan, beukasan iék nibak Nabi itu tidak ada, hana beukas. Hana beukas, walaupun ék ngon iék itu tidak ada bekas. Itu itikeuet teungku beuh. Geupeugah lé profesor nyan, ka jeuet meunyoe tatoh bak tanoh, ipajoh lé tanoh. Man han meuklimeh bak punggong, nyang geupeugah lé profesor nyan teungku. Itu profesor keagamaan teungku. Tapi kiban bahasa nyan brat that mupeureundah teungku. Sang-sang geupike yaitu anggota tuboh Nabi itu sama lagée geutanyoe teungku. Beda. Itanyoe pu ék cirit, pu ék kreueh teutap meuklimeh teungku, karena memang punggong hana jeulaih. Kiban taneuk peusama ngon atra Nabi. Nyan bahaya bahasa. Contoh lain ya, contoh lain. Rencana taneuk tinggikan derajat. Ya. Tapeugah teuk Nabi Allah Adam geuuse dari syurga. Nyan salah bahasa. Hanjeuet kheun use keu Nabi teungku. Ha? Kemuliaan. Karena neupajoh boh khuludi nyan pih teungku, kon keinginan droe tapeugah. Cit neupeutuwoe lé Allah ngat geupajoh, meuseubablah ngon geupajoh nyan Allah neupeutreun nyan, mulia kata. Buka lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah deungoe cerita kisah Nabi Ayub? Ka meuninggai. Na pernah deungoe? Oh, maksud jih lôn bèk sidroe, maka jih kuajak droeneuh peugah haba. Lôn cit kureueng sehat, Umi, oh. Ha? Teungeut nanti, kalau nyang badan sakét mandum nyoe, sakét mandum. Tapi alhamdulillah, tameulakée walaupun bék treb that malam nyoe, meuteungoh jeuem mantong. Lé pih awai taék nyoe, poh 9 ka taék. Ya, dak hana treb that ka lheueh lôn jak silaturahmi bak droeneuh. Nyan kisah Nabi Allah Ayub alaihissalam, nabi tu. Tadeungoe dalam riwayat-riwayat diceritakan bahwa Nabi Ayub brat that keunong ujian, Nabi sakét oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Beutôi tu. Beutôi, paleng brat geubri peunyakét keupada Nabi Ayub alaihissalam. Tapi bak cara tapeugah, bék sampai meupeureundah keunabian. Ladôm na ureuëng peugah, brat that geubri peunyakét keu Nabi Ayub, brok meusaboh tuboh. Berarti nyang na tinggai peue? Tuleueng ngon lidah. Kiban hi ureuëng teungku ya? Tuleueng ngon lidah teungku, hana hi ureuëng lé. Hi burông tujoh ya. Han cocok nyan bahasa keu Nabi. Tapeugah mantong brat that abéh pajoh lé ulat mandum tuboh geuh, tapi lidahnya selalu berzikir kepada Allah. Nyang keunan mantong tamé. Maka jih hati-hati that ureuëng syiek lôn. Daleh pih keu Nabi geutanyoe nyang mulia. Meunyoe geutanyoe peureulée memang ngon Nabi, maka hinoe lam donya kheueh geutanyoe usahakan dengan tekad rasa rindu geutanyoe dengan cinta kepada Nabi yang mulia, maka teuka Maulid Nabi. Dan di uroe-uroe nyang laén, apa yang menyangkut dengan sunnah-sunnah beliau, santuni anak yatim, bri bu fakir miskin, itu kesenangan Nabi, kita lakukan. Kita menyambung kembali sunnah-sunnahnya. Inilah momentum kita merayakan Maulid Nabi. Teuingat keu Nabi, cinta keu Nabi. Tapeubuet nyang geuyue lé Nabi supaya sinkron. Nyoe ladôm cinta-cinta keu Nabi. Katanya bak babah cinta keu Nabi, bak babah mengikuti sunnah Nabi. Tapi giliran tapakat peugét maulid, ijeuet kheun bid'ah, hana geuyue lé Nabi. Ini masalah. Karena peureulée taingat, tanyoe eunteuk akan meurumpok deungon saboh uroe nyang neupeunan deungon Yaumul Hisab, yaitu di negeri akhirat nantinya. Nyan beuneuyakin mi, hana meusidroe aneuëk manusia pih bak watée nyan nyang jeuet tulông geutanyoe mi, hana. Na nabi 124 ribée seukaté 2 laksa, 313 droe rasul Allah. Hana meusidroe bak watée nyan meulainkan Nabi nyang mulia, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diberikan izin oleh Allah untuk memberikan syafaat kepada geutanyoe manusia. Neubayangkan Umi, neubayangkan Diat. Ketika bumoe nyoe geupanco lé Allah Subhanahu wa Taala, dalam Al-Quran Allah sebutkan, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Ketika bumi ini Kami goncangkan dengan goncangan yang begitu dahsyat, "Wa akhrajatil ardu asqalaha," dan isi daripada keduanya, maknanya, asoe bumoe ngon asoe langét saling berjatuhan, saling bertabrakan, saling berterbangan, semuanya hancur binasa. "Wa qalal insanu malaha." Maka bak watée nyan iteubiet bak babah manusia, "Peue trai lé nyoe? Peue nyoe?" Semua dalam kebingungan. Inilah masa yang dijanjikan oleh Allah telah tiba, kiamat pun datang. Lheueh geupanco mandum teungku hana lé. Safan-safa bak kayée, tumbuhan, yaitu bangunan, semuanya diratakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ie nyang na di laôt, ie meurumpok deungon ie nyang na di glé akan bertemu mereka. Maka selesailah kehidupan dunia bak watée nyan, mim dua. Allah Subhanahu wa Taala neutanyong bak malaikat mawöt, "Hai Malik Mawöt, na tateupeue lé gata bak uroe nyoe adalah ka trok tanggoh? Siapa pun yang merasakan hidup, semuanya wajib merasakan akan kematian." Maknanya, hanjeuet na lé ureuëng udeb, hanjeuet na lé nyang udeb, mandum maté. Maka tugas bak gata, hai Malik Mawöt, tarek ubena nyawöng para iblih. Nyang aneh jih deungoe, watée neupeugah lé Allah bak Malik Mawöt, "Tarek ubena nyawöng iblih." Iblih peumaté mandum. Iblih deuh ideungoe teungku, tapi han item maté nyoe. Han item jih maté, yo cit. Karena itu pun nanti tempatnya kekal di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi watée geupeugah lé Allah, geuyue tarek nyawöng iblih mandum. Iblih seuketika teungku jiplueng keudeh u mata uroe teubiet teungku. Mata uroe teubiet u masyriq. Teungoh geupeugah haba nyan tiba-tiba ka keudeh bak mata uroe teubiet iplueng. Ipike trok keudeh teungku jih ka seulamat, ternyata salah. Ban trok keudeh Iblih teudong Malik Maut, ikeue Iblih. Geutanyong lé Malik Maut, "Awak keuneuk jak kah?" "Hai hana." "Peue hana bunoe ideh?" "Hai, kugeusé-geusé di, kubeugén di, kadang lheueh keudroe ku." "Hana lheueh. Ka trok peurintah daripada Allah, semua yang hidup wajib merasakan akan kematian." Nyang aneh jih kan, watée geukheun lé Malik Maut. Geupeugah lé Allah, mandum nyang udeb wajib merasakan akan kematian. Ka lheueh iplueng lom teungku dua. Iplueng lom Iblih keudeh u maghrib, mata uroe lhok. Ipike ka seulamat, trok keudeh teudong Malik Maut. Berarti reuncana ka plueng dari kematian. Peue keuneuk plueng nyoe? Hana peue plueng uroe nyoe, barang kaho jeuet ka plueng, teutap uroe nyoe ka trok tanggong. Geurungkôm lé malaikat, Iblih mandum maté. Meupuwoe laporan oleh malaikat, "Ya Allah, ubena Iblih ka abéh maté. Soe na tinggai?" Geutanyong lé Allah. "Kamoe para malaikat-malaikat, tarék mandum. Ka trok tanggong, hanjeuet na nyang udeb." "Gét ya Allah." Geutarék ubena nyawöng para malaikat. Geupuwoe laporan keumbali, "Ya Allah, ka abéh ubena malaikat. Soe na tinggai?" "Lôn, ya Allah." Maka dengan izin Allah, malaikat maut pun kembali kepada Allah. Hana lé meusidroe, hana lé ureuëng udeb nyoe. Soe na tinggai? Itulah ilahun haq, Allah Azza wa Jalla. Allah lah tinggai sidroe nyoe. Barô bak watée nyan Allah neumariet, neupeugah lé Allah, "Ho gata hai raja-raja nyang na lam donya, nyang tamakue droe teuh, nyang tapeugah droe teuh gata adalah raja, pat gata jinoe? Beutateupeue lé gata adalah hana laén raja seulaén Lôn." Maharaja neupeugah lé Allah, nyan sidroe neupeugah haba Allah. Hana lé teuma. Nyan bak watée nyan barô treb eunteuk lom teungku. Neuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Neuciptakan kembali. Allah memerintahkan kepada malaikat Jibril untuk membangkitkan akan kekasihnya Allah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neutreun malaikat Jibril keunoe u bumoe, watée nyan bumoe hana jitateupat mi. Hana tateupeue hinoe jameun na bak kayée, hinoe na rumoh sikula, hana teupeue lé, semuanya sudah rata, rata mandum. Bék ilée geutanyoe, malaikat pun bingung teuntang toh Masjid Nabawi, teumpat kubu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana geuteupat. Maka malaikat Jibril memohon kepada Allah, "Ya Allah, hana lôn teupat lé, ya Allah, mandum ka rata tanoh." Maka neubri peutunyok lé Allah, neuyue tok-tok bumoe nyoe bak malaikat Jibril. "Assalamualaikum. Hai bumoe, tapeugah bak lôn pat toh teumpat geunaséh Allah beristirahat, pat toh Nabi Muhammad istirahat, kubu pat?" Neubri isyarah lé bumoe, yaitu melalui peutunjuk Allah Subhanahu wa Taala, maka teuntang nyan umi teuplah bumoe. Teuplah bumoe, neuteubiet Nabi geutanyoe mi meutuwah. Nabi neuteubiet daripada kuburan droeneuh nyan. Neuteubiet neubeudôh. Nabi hana neueu ateueh, hana neueu ateueh. Neubeudôh, neuduek ateueh ulée kuburan nyan. Neubuka serban, neusampoh abée-abée nyang na di atas surban beliau kan. Óh lheueh neupakék keumbali. Lheueh neupakék bak neungieng seublah kanan beliau, malaikat Jibril ka teudong. Neukheun lé Nabi, "Jibril, nyoe, assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumsalam." "Jibril, peue uroe nyoe?" Nyan neutanyong lé Nabi. "Muhammad, inilah hari yang dinamakan awal dari yaumul akhirat." Uroe akhirat, uroe kiamat, inilah awal kebangkitan daripada manusia. Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Jibril, berarti nyoe ka kiamat?" "Nyoe." "Jibril, meunyoe nyoe kiamat, umat lôn pat tapeuduek, Jibril? Ho taba umat lôn, Jibril? Peue ka tasumpuem lam neuraka? Tajaweueb, Jibril, bék tapeusosah lôn." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, Hana lom na manusia yang dibangkitkan selain engkau, wahai Rasul Allah. Droeneuh phon bangkit. Umat lôn gohlom. Baru teunang Nabi meutuah. Coba kita bayangkan, Umi, ya, seberapa pentingnya Nabi Muhammad di negeri akhirat. Ketika ubena manusia ka lheueh geubangkit mandum, ka lheueh geubangkit mandum. Meujangak-jangak keudéh u langét. Mandum meujangak u langét, Teungku. Pakon? Karena mirah. Mirah u langét nyan, Teungku, merupakan adeueb bagi ureuëng nyang kembali ke negeri akhirat, yang ubit daripada amal perbuatan mereka, kecil daripada kebajikan, nyan akan geurasakan adeueb di blang padang mahsyar. Maka neupeugah lé Nabi bak Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, singoh óh lheueh geubangkit tanyoe lé Allah, semuanya berdiri di blang padang mahsyar menunggu akan proses amal. Preh nyan adalah preh nyang paleng treb, Teungku. Paleng treb taseumupreh nyang keu blang padang mahsyar, meureutôh ribée thon. Dong mandum. Neupeugah lé Nabi bak peurumoh droeneuh nyan, singoh geutanyoe geupeudong di blang padang mahsyar dalam keuadaan tulhon mandum. Neukheun lé Aisyah, "Mandum tulhon?" "Tulhon." Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, peue han bahaya teuma meunyoe tulhon meunan?" "Han. Karena ureuëng han mungken lé kalon ateueh gob, Teungku." I donya tanyoe galak tangieng ateueh gob kan, di akhirat ha até, Teungku. Ya, walaupun ideh tulhon-tulhon ureuëng, na ureuëng teudeungoe pidato nyoe, Teungku, geutanyong bak ngon geuh, "Mah hai eu teuh nyoe?" Ai kiban teudeungoe ateueh gob, gob eu teuh nyoe. Ya kan? Meunyoe di akhirat. Dan han meuteumé pakoe atra nyan, Teungku. Han meuteumé pakoe ya, yang ngieng-ngieng ya tunyok-tunyok atra gob, inan hana meuteumé nyan, Teungku. I gob lalé. Ya Allah, pajan proses amal. Dan beuneupatéh mi meutuah ya, berbagai riwayat kita pelajari, hana bantuan meusidroe manusia pih. Meusidroe malaikat, meusidroe nabi, meusidroe rasul, hana jeuet bi bantuan. Treb keudeh, Teungku. Itanyong lé gob, "Teungku, na nyang pép-pép inan, Teungku?" "Na." "Soe, Teungku?" "Neu-eu ju nyang pép-pép i donya soe, nyang keuh gobnyan nyang pép-pép di akhirat." Maka jih tanyoe meunyoe galak pép-pép inoe i donya, sigohlom maté nyan profesi nyan ka jeuet neupiôh. Bék jak cok breueh bantuan bak ngon camat, ideh pih pép-pép. Jak cok BLT, hinan pih pép-pép. Umpeuen, hinan pih pép-pép. Na model geutanyoe ngon watée ta-antri keunan. Na model ureuëng antri minyeuk bak SPBU nyan. Peue lé nyang paih treb-treb antri, ha, ém ta-antri pih beusang-sang meuhinoe mantong na minyeuk. Iga nyang pép-pép, tapi hana geuwék-wék, hinan ti geutangak. Nyan ureuëng nyan di akhirat deungon pép-pép ti, Teungku. Pakon? Karena geupeudong lé Allah treb that. Kôb treb. Ureuëng laén ka abéh meujangak-jangak, "Ya Allah, segalalah proses amal kami, ya Allah. Ya Allah, neuproses, ya Allah." Ureuëng nyang meupép-pép bunoe, Teungku, ulée li, ulée li, ulée li, meupép-pép sidroe. Oke, hai gudang lagi-lagi, udah treb that. Keu lé nyoe peue lé kah meupép-pép that. Keu iro ku kupeugah ju bak awak kah kan, kém nyang dong-dong nyoe si memang hana kon profesi droe. Hai mak eh hai. Nyoe kon masalah profesi, ini semua sudah ditentukan oleh Allah. Tanyoe memang geuadé inoe. Nyang keu awak kah hom lah nyoe keu hai kudong. Keu lé nyang mampat leubeh that kah teuma. Keu kém memang hana leubeh, tapi hai kudong. Meunyoe hai kadang kaduek. Nyang keu hana geuyue duek, meunyoe hana geuyue duek, nyang keudong. Nyang keu hai kudong. Payah that meurusan ngon kah, keu lihat lé keudeh lé. I donya meupép-pép, troh u akhirat meupép-pép kah. Sapat hana pat pakai, ka meupép-pép droe ideh di blang padang mahsyar. Artinya mi meutuah treb that-that neukalon mi trok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neusujud Nabi. Nyan neugai kode. Neusujud Nabi dengan sujud yang begitu lama, neukheun lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu." Neubeudôh Nabi geutanyoe, "Peue peureulée gata, Muhammad? Bék treb that tasujud meunan, Muhammad. Sayang lôn keu gata," kata Allah, kan? Neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, han sampai até lôn kalon umat treb that lagée nyoe di bawah penderitaan azab-Mu, ya Allah. Neuproses laju amal, hisab, mizan, dan titi siratal mustaqim." Mangat bagah baru berlaku, Teungku. Itu permintaan Nabi kita yang mulia. Maka wajar watée ta-eu antusias kecintaan umat di akhir zaman. hana geurumpok ngon Nabi, han geuteumé kalon wajah Nabi. Hanya mendengar kisah-kisah Nabi, namun kita mengimani lewat rasa sayang, rindu, cinta kepada Nabi, kita sanggup mengorbankan apa saja. Baik itu tapeugét khanduri maulid, takorbankan harta, uang, tenaga, pikiran, mandum taruwah bak maulid Nabi. Bék neupike droeneuh hana nilai. Singoh di akhirat, mi meutuwah, ini semua dicatat oleh malaikat. Geucatat lé malaikat teungku padum boh na neusie manok, geutuléh bak keureutah, nan droeneuh soe, Asiah binti Fatimah umpamanya, atau binti Abu Bakar, geutuléh bak keureutah nyan. Tanggai pulen, uroe pulen, na maulid, na neukeureubeuen manok dua boh keu pang ulée Nabi. Nyan meutuléh. Keureutah nyan singoh akan geupulang keupada Nabi Muhammad untuk geujak seutôt tanyoe geupulang lé Nabi. Inilah merupakan syafaat yang merupakan nilai-nilai tambah daripada amal kita yang serba kekurangan. Untuk apa? Menujulah kita ke dalam rumah atau syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, watée taingat perjuangan dan jasa-jasa Nabi Muhammad, maka malée geutanyoe mi, malée. Maka layaklah asai ingat keu Nabi mi, tameuseulaweuet tam. Tameuseulaweuet tiga ramé-ramé jeuet. Umi, gét. Nyan lé neukheun jeuet, bék hana neukheun. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Sidroe ku taukheun. Peue jeuet hana neukheun mi? Oh, na alhamdulillah. Peue memang punyueng lôn nyang memang hana paih lé, atawa memang abah droeneuh ka meukeulidô? Na teupeue nyoe kan? Alhamdulillah, Umi, bék kriet-kriet meuseulaweuet mi meutuwah. Neusi tes malam nyoe, malam nyoe neutes. Eunteuk teunuwoe kan, nyang kali-kali salat Isya, neutes, nyoe neutes mi. Nanti kita lihat keajaiban. Sabab ilôn meunyoe hana kutes keudroe, ku hana kujeuet maba gob. Iya lôn. Lalu lôn tes ilôn. Eunteuk teuh sigohlom neuéh malam, neutueng ie uduk lé. Ha, neutueng ie seumbahyang, óh lheueh nyan neuduek dalam keadaan suci, kalian berselawat sebanyak mungkin keu Nabi Muhammad. Eunteuk neukalon peue deuh lam lumpoe. Meunyoe hana deuh lam lumpoe satu keajaiban, neukalon singoh beungoh putra na keajaiban trok. Kon buet mayang nyang teuseulaweuet meunoe. Amalan paling tinggi nilainya di sisi Allah itulah berselawat kepada kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Di mana saja, kapan pun, dalam kondisi apapun. Tetap asai ingat keu Nabi meuseulaweuet. Kode-kode seulaweuet itu banyak. Makna kode tipe ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu juga boleh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Itu juga boleh. Ateueh nama meuseulaweuet. Seuneugét-neugét seulaweuet dari sekian banyak seulaweuet, itulah salawat Ibrahimiyah. Toh seulaweuet Ibrahimiyah, salawat nyang geutanyoe baca di kala tahiyat bak watée seumbahyang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, sampai dengan selesai. Nyan paling aula. Yang kedua, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang ketiga, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Nyan meunyoe nyang terakhir saat nyoe lôn baca, bunoe ka uroe Jumat. Nyan meunyoe ureuëng agam jak bak Jumat, neujak beuleubeh awai, neutamong dalam masjid, neuniet iktikaf masjid. Óh lheueh nyan neubaca teuk seulaweuet bunoe, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, atau wa baraka wa sallam. Seubanyak 80 goe tabaca teungku, nyan bak beungoh Jumat nyan, Allah neubri pengampunan dosa kepada geutanyoe selama 80 tahun lamanya. Subhanallah. Umu tanyoe gohlom teuntée na 80 thon. Nyan ban istimewanya kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Istimewa Nabi mi. Neukalon Nabi geutanyoe neubri keumuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Umi, tanyoe dalam kandungan ka lheueh peugét perjanjian dengan Allah, padum thon taudeb. Kiban jalur kehidupan, baik langkah, rezeki, pertemuan, dan kematian. Itu telah ada perjanjian. Maka tiba masa semuanya kita kembali kepada Allah, Teungku. Itu hana tawar-menawar. Tapi beda dengan kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mendapat tawaran. Kiban muphom? Neutanyong lé Allah bak Nabi, Teungku. Neupeurintah malaikat Izrail geujak jemput ketika ka trok ajai. Bèk lé tanyong bak droeneuh. Padum umu Nabi, Mi? Mi? Umu Nabi padum? Padum umu Nabi? Ha? 63 thon 4 uroe leubeh kureueng, nyang basa Aceh. 63 thon 4 uroe leubeh kureueng. 63 thon 4 uroe leubeh kureueng, Mi meutuwah, neutrok malaikat Izrail diutus oleh Allah. Ka troh ajal Nabi Muhammad. Neupeugah lé Allah, "Izrail, tajak cok geunaséh lôn nyan." "Uroe nyoe, ya Allah?" "Nyoe, uroe nyoe ka trok tanggoh." Ka trok tanggoh, ajal itu sudah tiba. Maka watée neuneuk beurangkat malaikat Izrail, neupeugah lé Allah, "Izrail, eunteuk meunyoe Muhammad gohlom siap, maka tidak usah dipaksakan, bék talanjutkan. Meunyoe Muhammad gohlom siap, engkau kembali saja, bék tacok." "Meunan, ya Allah?" "Nyoe." Artinya ada tawaran. Tapeugah bak Muhammad, "Lôn, Tuhan Muhammad, lôn, Allah, merindukan Muhammad." Nyang meunan tapeugah bak Muhammad, lôn Izrail. Neutreun malaikat Izrail, Ummi, "Assalamualaikum." Watée nyan posisi Nabi Muhammad teubaring, Mi, leumah bak teumpat éh. Bak rot ngiring putrinya Fatimah binti Rasulillah. Neupeugah lé Nabi, "Fatimah, ci takalon soe jamé luwa." Neujak Fatimah, neubuka pintoe. Watée neukalon lé Fatimah, Mi, meukot-kot tuboh droeneuh nyan. Teumakot teuh. Maka sontaklah kan, neutôp pintoe, pluak. Neutamong Fatimah. Meuhah-meuhah, neutanyong lé Rasulullah, "Aneuk lôn, pakon, ya?" "Ayah, hana lôn tusoe jamé, Ayah. Hantom pernah lôn kalon wajah. Tapi anehnya, watée takalon teuh wajah ureuëng nyan, lôn teuka teumakot. Tuboh meukot-kot, iteubi reuôh." Seraya tersenyum Rasulullah menyatakan, "Anakku, itulah makhluk nyang i luwa nyan, itulah sang pemutus dengan kenikmatan apa saja yang menyangkut dengan dunia." Maka paham bahasa kinayah nyan, Teungku? Paham anak Rasulullah bahwa tiba ka trok ajai Nabi Muhammad. Neuklik Fatimah. "Ayah, bék ilée neuwoe, Ayah. Ayah, kami masih merindukanmu, memerlukanmu, ya, wahai Ayah. Meunyoe droeneuh ka neuwoe bak Allah, kiban kamoe, kiban sahabat-sahabat droeneuh, kiban umat droeneuh, kiban lat batat kayée batée, semuanya akan menangis, wahai Ayah, bék." Neupeugah lé Nabi, "Aneuk lôn, ketika uroe nyoe lôn kembali ke hadapan Allah, yakinlah, wahai anakku, jamé nyang pertama nyang teuka bak Ayah, itulah engkau." Artinya itu isyarah diberikan oleh Rasulullah, hana treb wafeuet Nabi, maka wafeuetlah Fatimah, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummi, daripada kisah tersebut bisa kita ambil iktibar atau pelajaran bahwa kematian itu tidak ada tawaran. Bék eunteuk watée tadeungoe, oh, Nabi na geutanyong, tapreh bak geutanyoe, han geutanyong mi. Nyan hana peue neumeulumpoe. Bak geutanyoe, meunyoe teukeudi geutanyong pih hana soe bi tu. Hana soe bi maté, maté soe bi tu. Meusti teukeudi ureueng inong nunggu kan, bak geujak-jak beungoh. Ka troh ajai. Geujak malém mawöt, geuadong di sampéng ureueng inong atau kak. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Soe droeneuh? Lôn Malém Mawon. Man peubuet keunoe? Hai wacok droeneuh pat ka troh jai. Nyan ureueng inong ka macam alasan droeneuh. Keupeue lôn ilèe neujak cok, ipai gampông na Teungku Imum nyang leubeh tuha kan jih ilèe neuramah. Nyan ka pasti meunan kan? Mandum hana siap maté teungku. Meunan cit tanyoe agam, meunan cit tanyoe agam, ya kan? Taduek bak keudè tanyoe nyan, taduek bak keudè dikeue, boh kupi saboh. Bèk beutajam bacut. Beutajam. Teungoh tagawa-gawa kupi, tiba-tiba ka geuduek Malém Mawon di sampéng. "Pak, peue soe droe?" "Lôn Malém Mawon." "Izrail?" "Nyo." "Man peubuet keunoe bak keudè gob?" "Ai, meunurot catatan droeneuh ka troh jai." "Lôn?" "Bèk lah awai-awai that. Ka nyoe jinoe, hanjeuet geusé, hanjeuet geusé. Bu, peusan kupi, tajak kupi lé dua nyoe lé." Nyan akai tanyoe kan. Maka meunyoe meunan keujadian teungku, hana ureueng nyang siap keu maté. Demikian tanyoe nyang muda-muda nyoe. Teuh tabalak-balak Honda keudroe, teuh hana buet kan, tabalak-balak Honda keudroe. Padahai ka troh jai tanyoe nyan. Geuseutôp lé Malém Mawon. "Halo bang, piye? Ka troh jai kan?" Nyan tanyoe aneuk muda peue tapeugah? "Droeneuh pih lagèe hana ureueng laén, keu ju neuramah." Ka pasti meunan. Maka hana kana ureueng maté teungku. Maka neupeugah lé Allah, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila ka troh ajai sidroe-droe ureueng, maka han geupeucepat dan tidak juga dilambat-lambatkan. Pat tameujanji hinan habéh raseuki, nyan hinan wajéb maté teungku. Makanya tadeungoe na ureueng musibah bak jalan, cong u, i laôt, di mana, nyan han geupiseuk tanggal keumatian. Itulah keumuliaan daripada Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek meutuah berbahagia, selalu kita doakan, tameulakèe bak Allah, kiranya Allah selalu mencurahkan rahmat, karunia dan kasih sayang kepada Nabi yang kita cintai, demikian kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Amin ya Allah. Takzim keumuliaan nyang hana pernah geutanyoe lupakan kepada para alim ulama, baik mutakaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar, ulama uzzaman, ulama nyang seuzameun deungon geutanyoe bak uroe nyoe. Sabe tameulakèe, tameudoa bak Allah, kiranya para alim ulama selalu diberikan kesehatan oleh Allah, neupeujiôh dari segala fitnah akhir zaman. Amin ya Allah. Ketika ulama teungoh sakét, beuneubi kesembuhan dan kesehatan oleh Allah. Ketika ulama kamoe ka neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, tempatkan mereka dalam jannah-Mu, ya Allah. Itu doa kita. Ya, selalu jangan pernah lupakan jasa para alim ulama. Karena dengan adanya ulama, leubeh-leubeh geutanyoe ureueng Aceh, ya, itu bangkit kemuliaan nama Serambi Mekah itu dengan perjuangan para alim ulama di Aceh. Maka identik menyebut Aceh itu tidak perlu disebut lagi negerinya para alim ulama. Ya, kita doakan mudah-mudahan ulama kita di Aceh selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala dunia wal akhirah. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada abi, abati, abana, abu, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe. Maka yang istimewa pula tidak pernah kita lupakan kepada abi yang berhadir nibak malam nyoe, yang merupakan ureueng syiek rohani geutanyoe yang na di teungoh masyarakat geutanyoe, ureueng syiek lôn. Bunoe neupeugah lé abi, nyoe gurèe ka trok keunoe, neubi peumahaman keu kamoe, neubi ileumèe keu kamoe, yang sebenarnya ileumèe tersebut bak gobnyan nyoe, bak abi kon bak lôn. Nyan gurèe geutanyoe dunia akhirat. Maka ureueng syiek lôn jangan sia-siakan keberadaan beliau di tengah-tengah kita. Siat sagai tanyoe udép. Uroe nyoe na beliau sajan geutanyoe neugaleuek ileumèe nyoe. Ureueng além, ureueng leubeh, ngon lôn teungku na padum goe meuteumé di dayah, peue nyoe, Lhèe Lapan, bak Walid Imran di Lhèe Lapan. Ya, nyang sering meurumpok deungon abi geutanyoe, alhamdulillah ka meurumpok lom kali nyoe, malam nyoe. Sabe tameudoa, tameulakèe bak Allah, kiranya abi, umi dan keluarga selalu dalam lindungan dan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Ureueng syiek lôn, dayah-dayah nyang ka na, Ini kita berikan support atau dukungan agar dayah tersebut semakin bangkit, bék semakin awôh dan sampai mati. Nauzubillah. Meunyoe peureulée rahmat nyan geupeutreun lé Allah, dayah neupeuudeb, balée beuet neupeuudeb, nyan geupeutreun rahmat lé Allah. Oh, ka meuheuet that tanyoe keu bala kan, keu bala teungku. Neulet teungku lam gampông. Na pimpinan dayah neulet, na pimpinan balai pengajian neulet, neu-YouTube teumpat beuet. Hana preh, hana payah neupreh singoh teungku. Lam seuketika geusumpom bala lé Allah. Karena ngon dayah uroe nyoe teubleuet mata aneuk manusia. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh, bak rumoh sikula na peurunoe turi Tuhan? Hana. Paléng-paléng ya, wujud artinya ada. Kon nyan takai? Tanyong dalil-dalil lagée haba nyan ju. Kita bukan merendahkan sekolah, kan? Bukan berarti ente ka salah jak sikula, itu juga tidak. Bak teumpat beuet, Teungku. Makanya seharusnya kita berterima kasih kepada guru-guru kita, gurée-gurée geutanyoe nyan, Teungku, dari geupeurunoe geutanyoe bak alif ba phon. Oleh nyan terus meningkat, meningkat sampai tanyoe ka taék u dayah, phon kitab Jawoe, oleh nyan kitab alat, oleh nyan mulai keu, yaitu Bajuri, Yanah, Mahali, kai, sampai ju kureueng hebat, tapi jangan lupakan jasa gurée. Maka meunyoe peureulée keubeurkahan iéleumé nyan meunetap pada tuboh geutanyoe, hormatilah gurée geutanyoe, nyang peurunoe geutanyoe, nyang pluek jahé bak ulée geutanyoe. Dek na, Teungku, jasa gurée uroe nyoe nyang terlupakan. Bahkan, aneuk tajak jok beuet, Teungku. Aneuk tajak jok beuet. Nyang seharusnya, soe nyang peurunoe aneuk geutanyoe, nyan gurée geutanyoe mi. Tanyoe ureuëng syik kan? Tanyoe ureuëng syik. Gobnyan geupeurunoe aneuk lôn. Berarti nyan gurée aneuk, gurée aneuk, gurée geutanyoe. Nyang seuharôh jih deungoe kan, sigoe-goe nyoe sigoe-goe kan, nyoe na raseuki geubri lé Allah. Ban taeu na gurée aneuk teuh, takheun bak awak muka kupi, "Bang, nyang gurée aneuk lôn, berarti gurée lôn." Jameun lagée nyan mi. Ureuëng jameun, ureuëng jameun asai meurumpok ngon gurée aneuk geuh, geukheun nyoe bak ureuëng muka kupi, "Bang, nyan teuk meunyoe gurée nyan jieb ié kan geupajoh mie peue nyang geupajoh nyan lôn bayeue." Geukheun lé ureuëng muka kupi, "Droeneuh gala-gala bayeue ata gob, droeneuh mantong mutang inoe." Keu droe hana peue kumutang, pokok jih ata gobnyan bék sampai geubayeue keu droe, lôn bayeue ata gobnyan. Droen bék reman dah, baru kupi ni muka reman dah kupéh droen, ka beungéh keu gob lom. Han geubi bayeue teungku, gob han dilewatkan kesempatan-kesempatan lagée nyan. Untuk apa? Menimba akan keberkatan ilmu yang ada pada guru. Nyan jameun tapi jameun. Ma uroe nyoe teungku, uroe nyoe kon ka meugeusé, teungku ka meugeusé. Itreun keudroe, maka jih tanyoe meunyoe le tadong teungku nyang utak ya teuh itreun keudroe bak tuot biasa. Biasa. Uroe nyoe ban di eu teungku, nyoe contoh, contoh. Teungoh duek-duek bak keudè. Neupeusan ié hana péng. Neumutang, utang barô lôn neubayeue. Duek nyoe, keubeutulan trok Abi. Ah, ngon Honda trok Abi, keu lé nyoe pai that kana soe bayeue kupi bai. Nyang keudum lagak akai awak jinoe teungku. Maka jih kan, dan nyang peugah beureukat iéleumé teungku, ham teumé teungku. Payah meuteumé nyan. Pakon? Icok keuseumpatan. Bila peureulée meunyoe barokon i kupi pancong nyang ijép teungku, kupi cék-cék nyan, ban di eu Abi, boh preso saboh. Keuneuk mana péng, pak keunan Abi, Abi, Abi nam teumé cirih biuk. Ka jih na buet tanyoe, kon meunan, muliakan para alim ulama, tokoh-tokoh agama ketika ingin kita mendapatkan keselamatan dalam udeb di dunia menuju negeri akhirat. Selanjutnya, ta'zim kemuliaan istimewa nibak malam yang berbahagia nyoe kepada pimpinan keagamaan, baik itu imam syik, imum masjid, imum gampông, imum rawatib, dan lain sebagainya. Semuanya kita hormati dengan rasa dan kalimat kasih sayang yang luar biasa kepada tokoh-tokoh agama. Demikian istimewa kepada pimpinan pemerintahan, Bapak Geuchik, Bapak Camat hana payah, hana ya? Hana ya Pak Camat? Ka meuninggai kadang, pada teupeu ni. Teubeuet meunoe meunyoe Pak Camat le berhalangan, bèk neukheun-kheun, sayang tu. Yo, Pak Camat meunyoe bak acara dakwah tetap berhalangan, ya. Tetap berhalangan. Yo. Bapak Kapolsek yang mewakili, biasa meunan, biasa. Pi meunyoe daerah na padum-padum teumpat, na Bapak Kapolsek nyang setia dan pat dakwah tetap hadir. Tetap hadir kan? Jadi kan tergantung kan. Pak Camat nanti, Pak Camat meunyoe geutelepon lé Pak Bupati, di baru ham teumé cok ipeutu nyan. Tapi meunyoe inoe sering berhalangan, kita doakanlah ya, mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita yang untuk akan datang cenderung kepada acara-acara keagamaan, itu harapan. Istimewa ni bak malam nyoe, takzim kemuliaan kepada Cut Bang lôn yang merupakan Panglima Gerilyawan Aceh Merdeka yang turut hadir di teungoh-teungoh geutanyoe dan juga merupakan masyarakat sinoe, warga sinoe, lheueh keu Panglima GAM, Ketua DPR Aceh Timur. Alhamdulillah, beliau hadir di teungoh geutanyoe. Lôn hana lôn sangka deungoe. Yang pertama ada hubungan kekeluargaan, yang kedua beliau seorang tokoh, yang ketiga memang pengaruh beliau besar, tetapi tulông kalon, ya Allah, nyoe merupakan pelajaran. Nyoe adalah cerminan bagi pejabat-pejabat yang lain. Malée lôn watée neupeupiôh bak rumoh gobnyan, teuingat lôn teupeue rumoh ka geupiôh nyan. Nyan nyoe nyan rumoh tapeugah teungku, nyan rumoh ketua anggota dewan teungku, bu maté hai patéh gob, hai patéh. Hai patéh. Tapi kenyataannya, bahkan nyoe beujeuet keu pelajaran kepada pejabat-pejabat yang lain. Meunyoe memang droeneuh penasaran, ini kan ada rekaman ya. Ya. Meunyoe memang penasaran teuh pejabat-pejabat lain kadang-kadang nyang hantom, hai hantom geuduek rumoh rayeuk kadang-kadang. Nyang pat contoh, yue jak keunoe that. Kalon di aneuk pat rumoh pejabat Lumbo Isa dalam kalangan DPR Aceh Timur. Panglima GAM. Kon ureuëng pura-pura teungku, pengaruhnya luar biasa. Tapi neukalon rumoh ureuëng nyoe hana meupike pih. Pinteuk nyoe tabahas berkaitan dengan riwayat-riwayat perjalanan sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon dampaknya bagaimana? Nyoe kon haba pura-pura teungku. Bék enteuk droeneuh sang-sang neupike meunoe, nyang kuputéh kana meukeue nyang geusanjong. Ikei meunyoe salah bu meukeue kuteunak ma ureuëng. Meunyoe salah. Meunyoe göt, apa salahnya kita sanjung? Itu kan untuk motivasi kepada yang lain. Nyan motivasi. Artinya, jabatan itu jangan salah kita pergunakan, jangan salah kita manfaatkan, karena semua itu nantinya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kita doakan Cut Bang geutanyoe yang merupakan Ketua DPR Aceh Timur, yang merupakan Panglima GAM Aceh Timur, kita doakan beliau, istri, dan juga keluarga, ibundanya juga, sekeluarga besar beliau selalu dalam lindungan Allah dan selalu diberikan kesehatan oleh Allah dunia wal akhirah. Amin ya Allah. Nyan umi enteuk peugah bacut, oh, boh kurma di long teuh, wo. Göt akai umi keu nyan göt. Hai geubi boh kurma meunoe. Jadi, hai asai geutem bi göt mandum ni kan. Jadi makin tapeugah göt, makin geubi lom ya meunan. Lom nyan hawa tu. Karena memang alami, alami. Kon lagée atai meukat bak buleuen puasa nyan, ku lagée meukat buleuen puasa ka lagée atai rôn-rôn ngaki rôn kan na jan. Meutatu'oh dan. Aneuk kurma ka lagée aneuk mé rôn. Kiban aneuk kurma? Nyang ta malam nyoe tineuk lôn pajoh nunggu lom, lom, lom aju lakée ju-ju aleh wapreh ho. Allahu Akbar, subhanallah. Kita meulakée bak Allah, kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada perangkat-perangkat desa, baik itu tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya, si putik tuha muda yang ka berhadir nibak malam nyoe, sama-sama kita untuk menyukseskan acara geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe. Istimewa kita haturkan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kepada Ketua Pemuda dan istimewa pula kepada Ketua Pemuda yang berhasil mengkoordinir para anak muda berada pada ranah-ranah keagamaan. Ya, ini ucapan terima kasih kita selaku pribadi ulôn tuan atau ureuëng tuha gampông pada umumnya mengucapkan terima kasih kepada anak muda yang sudi kiranya ka neumeuhék ru'uh reuah neutem perjuangkan untuk tapeugét acara yang lagée nyoe rupa. Lôn yakin, lôn yakin. Atra nyoe mandum adalah kinerjanya para pemuda. Yakin. Kheun lé ureuëng tuha, hantom ro tanyoe tiga. Tapi teubi aneuk muda. Dah hai, tengok na ti tamamat nyan. Tanyoe kali jameun ayah. Ha? Bukan berarti tapeugah antu ureuëng tuha sapeue han geutem keureuja. Kon. Aneuk muda, ék keunoe pasang nyoe teungku, ék nyoe ditampok. Nyoe tanyoe-tanyoe tuha teungku, ék nyoe teungku. Nyoe rhot inoe meuninggai di malam nyoe. Tanyoe tuha. Ni kan nyoe buet aneuk muda kan? Kita ucapkan terima kasih. Bacut masukan ya daripada kamoe ureuëng tuha. Aneuk muda, droeneuh ka gét. Hai ôt noe ka neupeurjuangkan agama Allah nyoe ka gét. Maka harapan kamoe, pertahankan kekompakan lewat persatuan dan kesatuan para pemuda. Paleng ubit Teungku, beuitheun keu mulod ukeue keukompakan nyoe. Maka meunyoe ôt noe Teungku, ôt noe, binoe jeuet neupeugét acara, deungon na keukompakan nyang terus kalian pertahankan, insya Allah untuk tahun yang akan datang leubeh meriah bak nyoe tateumé peugét Teungku. Ha? Bahkan hana peue hireuen droeneuh. Kon saboh teumpat lôn jak pidato, bahkan ka padum-padum ploh boh teumpat Teungku. Teungku, padahai dua malam nyoe Teungku beureutoh ujeuen inoe. Malam nyoe geubri rahmat lé Allah. Pakon? Ketulusan kalian untuk berbuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teutap na cit nyang bak gampông Teungku aneh, bak gampông gob. Meunyoe hana peugah dakwah, hana ujeuen gampông nyan. Berarti meunyoe peuheuet that keuneuk ujeuen, peugah ju dakwah, beutôi ujeuen Teungku. Aneh pih gampông nyan, taboh di panton, panton labu nyan, peue jungka gajah ya, peue tu gajah lah pokoknya keunan nyan. Tamong dari Tuping Gajah. Cukup meupaloe gampông nyan pih. Asai ka dakwah ka ujeuen. Meunyoe hana dakwah, hana ujeuen. Nyan ka aneh-aneh neuh saboh-saboh gampông meunan Teungku. Hai, tapi gét teuka, meunyoe ureueng-ureueng hawa ujeuen, yue jak keudeh yue neng tau. Yue peugah dakwah ideh saboh, na ujeuen. Tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang ka tameuruôh reuah nyoe mandum singoh beumeurumpok deungon Nabi nyang geutanyoe damba-dambakan. Nyang Nabi nyang selalu kita agung-agungkan, ummi lôn, ayah lôn nyang berbahagia. Kon tanyoe nyang mengagungkan Nabi, Allah. Allah neuagungkan kepribadian beliau. Neupeugah lé Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh luar biasa engkau, wahai Muhammad, mempunyai perilaku yang begitu agung. Luar biasa, Teungku meutuah. Karena Nabi Teungku watée teunak meukeue lé gob. Tapi hana neubalah deungon, peue kheun, kasar atau deungon beungéh. Hana Nabi geutanyoe. Inilah akhlak. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Neubuisa dunia akhirat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi, nyoe tugas geutanyoe. Tugas geutanyoe uroe nyoe adalah untuk mendidik anak-anak kita di rumah. Di rumoh tabi peumahaman bak aneuk. Neuk, hana lé Nabi neuk beuh, 25 sagai Nabi. Neutôb lé Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan hana lé Nabi neuk. Nyoe itikeuet neuk. Ngon nyoe taudeb, ngon nyoe tamaté neuk beuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu berikan pemahaman. Di mana uroe nyoe takalon pemahaman Teungku, aliran-aliran yang masuk ke Aceh ini semakin mengkhawatirkan kita keberadaan untuk putra-putri Aceh. Ban-ban nyoe kembali kita dengarkan ada aliran sesat di Aceh Utara kan? Itu kan kon barang baru nyan. Nyan kon barang baru, nyan awai terjadi di Bireuen. Aliran sesat Millata Abraham itu awalnya di Bireuen, di Kecamatan Peusangan, Matang Lumpang Dua. Dan nanti tanyakan sama Panglima. Panglima kon ureueng sideh, ureueng Matang. Ya? Nyan ideh phon di Bireuen nyan. Tapi dengan gagasan para alim ulama bak watée nyan, dengan, peue kheun, persatuan pihak kepolisian meringkus mereka semua. Kita pikir sudah selesai, ternyata tidak. Kamoe pike ka hana lé ata nyan, ka abéh mandum geupeutobat lé kalangan MPU kan, Dinas Syariat Islam bak watée nyan bekerja sama dengan tim pemerintahan. Tapike ka selesai. Ternyata selang beberapa tahun kemarin mencuat lagi di Aceh Utara. Yang perlu lôn keuneuk peugah bak droeneuh putra, jangan pernah menganggap sepele terhadap pendangkalan akidah. Aceh teungoh disorot adalah merupakan satu-satunya provinsi yang mempunyai nilai yang serius pada pandangan-pandangan orang yang menganggap kita lawan mereka. So, yang ke lawan-lawan Islam yang dua. Target mereka itu Aceh. Aceh. Tetap Aceh dipadamkan. Kan na neukalon droeneuh video yang beredar kan? Itu video seorang mengaku anak Aceh yang kembali Kristen. Dua kali ya. Yang dua go kaita mau. Kristen dia pertama, neuteumé peuucap oleh Allahyarham Abu di Kuta Krueng. Allahummaghfir lahu. Neupeuucap lé Abu Kuta Krueng nyoe ka tamong Islam, teungoh malam jitreun dari rumoh, jiék El Herto nunggu beurangkat lom keudeh u Sumatera, daerah kalau saya tidak salah, kalau nggak di Kabanjahe, di Sidi Kalang. Nyang inan guna gereja na, nyang inan tamong lom Kristen, ka kedua kali. Tapi kini ka selesai? Apa kita pikir dengan semua ini yang kita lihat hari ini sudah selesai? Tidak. Jih uroe nyoe jibi tugas mi. Jih jibi tugas oleh kafe-kafe internasional itu diwakilkan kepadanya. Untuk apa? Merekrut sebanyak-banyaknya putra dan putri Aceh. Oh, han neupatéh, peuleueh deungoe. Neupeuleueh uroe nyoe. Neukalon dayah siblah mata, neukalon balai beuet siblah mata. Galak droeneuh, aneuk beumeuteumé prestasi geumilang deungon peukara-peukara dunia. Peuleueh ju, peuleueh ju. Lôn yakin Teungku, tanpa keseriusan kita dalam memantau, yaitu kehidupan anak-anak generasi Aceh, tiba masanya rumoh sikula Teungku nyoe semakin terpupuk. Akan tetapi tempat-tempat pendidikan agama ini semakin merosot. Nyoe nyang akan geutanyoe dapati. Kalau ini sempat terjadi di Aceh, cepat atau lambat, gob hana lé payah ipeukuto jaroe Teungku untuk ipoh para alim ulama. Percaya atau tidak, kalian lihat. Hana peureulée ipeukuto jaroe untuk itot dayah. Hana peureulée ikeureuja keudroe untuk jigantoe bintang buleuen nyang na di cong tampông masjid. Hana peureulée ipeukuto jaroe. Semuanya nanti yang kerja aneuk-aneuk keturunan Aceh. Nauzubillah. Akankah kita menjadi penonton sejati ateueh rusaknya moral-moral dan akhlak aneuk-aneuk ureuëng Aceh? Bukankah ini merupakan tanggung jawab? Ini adalah merupakan tanggung jawab yang paling besar. Rayeuk that urusan Teungku. Yang pertama dari segi akidah. Yang kedua yang mesti tajaga uroe nyoe di Aceh, yaitu melalui jalur adat budaya Aceh. Bék pernah meugeusé Teungku. Karena adat-adat Aceh itu sejalan dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala, hukum-hukum Islam. Makanya sesuatu yang hana göt di Aceh Teungku, yang han item ngon Aceh, tidak sejalan dengan Aceh, kitalah yang membantu. Bantu apa? Kita bubarkan. Bék watée na neukalon sesuatu ini adalah mengancam agama untuk Aceh, bék neujak peuramé. Maka jih lôn Teungku watée ipeugöt konser nyan hana tu'oh peugah Teungku, icah that. Enteuk nyang hadir aneuk tanyoe si ancen-cen keunan. Nyan meunyoe teulat iteubiet pun meumasalah. Uroe nyoe nyang han item ngon Aceh peue atra Teungku. Neukalon kiban jameun geumeurô darah peujuang-peujuang Aceh untuk geupeudong daulat nanggroe bahasa Aceh. Kedaulatan satu negeri nyan ngon darah jameun geupeurjuangkan. Tapi ketika Aceh nyoe berstatus nanggroe peunulang, nanggroe geupulang balek Teungku ateueh jaroe aneuk cucoe indatu, uroe nyoe peue atra ka takeureuja, pakon meunoe ka status Aceh. Watée takalon cukup rusak ka akhlak, moral-moral generasi Aceh di media sosial. Ini sama sekali tidak mencerminkan keturunan Aceh. Bahkan sampai trok u luwa Teungku ipeukhém Aceh uroe nyoe. Na nyang model seumanoe pakai bajée daster, lé paneng kong hana kutuné kèe. Lé na awak inoe sang hana inoe hana bajée daster ku Meulayu. Tanggong jaweueb teungoh ngon Allah. Nyan teuh maté teungoh meurumpok ngon peujuang-peujuang Aceh. Peue atra teuh neuk jaweueb? Teungku Uma jameun Teungku. Cut Nyadin, Cut Mutia, Cut Keumala, Panglima Polem. Cut Mutia meunyoe di Aceh Utara. Inoe bak droeneuh na kadang tidak mencuap namanya kan, na cit bak droeneuh. Meunyoe dalam status perjuangan 1976 Aceh Merdeka, inoe yang paling dikenal Aceh Timur itu Allahyarham Abu Ishak Daud. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Ha? Nyang beliau panglima sejati Teungku, nyang bék pernah tuwoe jasa-jasa peujuang. Igob hana ipike keu aneuk droe, keu peurumoh droe Teungku. Igob ipike enteuk 10 thon, 20 thon nyang akan datang, bagaimana kondisi Aceh. Kiban aneuk-aneuk Aceh nyoe watée jimudeb, peue mantong dalam status naungan hukum-hukum Allah, hukum-hukum syariat, peue mantong na troh hana lé. Peu kheueh awaknyan ka itabek dalam hukum-hukum kafé? Mim tua. Enteuk meurujuk geutanyoe keupada surat Al-Baqarah ayat 120, enteuk neukalon inan peue neupeugah lé Allah, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang keu gata dan umat gata. "Hatta tattabi'a millatahum," sebelum engkau, wahai Muhammad, dan umatmu itu berpaling arah kepada mereka, menyembah apa yang mereka sembah, mengikuti apa kemauan mereka. Nyan awaknyan baru seungab. Mak, mungkin tapeuleueh nyoe. Kiban geumeurô darah jameun indatu Aceh untuk geupeutheun Aceh. Uroe nyoe giliran geutanyoe Teungku. Meunyoe memang han ék tapeugöt Aceh, neubantu mantong Teungku. Han ék cit neubantu, bék neubantu reuloh. Beumeurasa droe teuh meutanggong jaweueb teuhadab keumaslahatan Aceh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang beubahgia. Meunyoe taneuk meulomba-lomba dalam peukara dunia uroe nyoe Teungku, taneuk meulomba-lomba bak mita nafakah, terserahlah kalian mau bilang apa, terserah. Tapi ingat ya, Donya hana treb lé, siat teugeuneuek gom lé Allah. Bak adat bisa kita analisa, itu dari hasil analisa kita menyebutkan bahwa memang donya hana treb lé. Hana treb lé dan bèk neuteumanyong. Karena na ureueng meunoe pih nyan pih bahaya ti ureueng nan kan. Bak saboh teumpat lôn pidato, lôn peugah lôn, "Umi nyoe donya hana treb lé, nyoe ka toe that kiamat." Rupanya na ureueng tuha, ureueng tuha that 72 ka umu nyan. Geudeungoe haba lôn. Teungoh pidato, geujak geuh nyan ukeue lôn jak dong. Ukeue pidato. Geubeuet ju jaroe, "Teungku." Bukai lôn Abu nyoe teungoh pidato. Nyang keu, kuteupeue lôn teungoh pidato. Nyoe roh na teuingat ku kutanyong inoe ju. Kutanyong lôn peue trai lé. Ilôn Teungku kan umu ka 72. Meukeupeu nyang peugah umu droeneuh? Lôn dari manyak galak that jak bak dakwah Teungku. Dari manyak. Manyak-manyak lôn watèe ujak sikula SD ya. Ujak bak dakwah jameun. Bak dakwah jameun na ti geupeugah, "Donya ka toe kiamat. Donya ka toe kiamat." Dari manyak lôn ya. Malam nyoe umu lôn ka 72, kujak bak dakwah droeneuh, ka lheueh neupeugah droeneuh, "Donya ka toe kiamat." Keuneuk tanyong nyang jeulaih pajan lé kiamat. Nyan. Geupike gobnyan kiamat nyan teungku lagèe pasar malam na ék-ék ayôn geupike gobnyan. Nyang hana peureulèe tanyong mi. Kiamat, kiamat itu adalah saboh azeub paling rayeuk di ambang keuhancuran bumoe nyoe. Tanyoe na huru-hara kiamat. Nyang huru-hara kiamat nyan mantong mim dua, azeub, azeub. Bèk ilèe lôn tanyong bak droeneuh Umi kan, melahirkan na sakét? Sakét kan? Neupeugah lé Nabi, meunyoe ureueng meuteumé kalon huru-hara kiamat, maaf, ureueng inong deungoe geumumè. Hana geuseubut inan lam hadih nyan, apakah padum buleuen geumumè. Pokok jih geupeugah lé Nabi, ureueng inong teungoh mumè. Geudong saboh banja. Geukalon peristiwa huru-hara kiamat, Teungku. Maaf ya, nyang teungoh geudong nyan, ureueng inong nyang teungoh mumè nyan, teusut keudroe aneuk mim tuah tanpa geurasakan sakét. Geutanyong lé para sahabat, "Bukankah melahirkan itu sakit?" Beutôi. Tapi tabandeng sakét watèe takalon azeub Allah, hana meunyum sakét bak melahirkan, nyang keudum dahsyat, Teungku. Aneuk-aneuk miet nyoe, adék-adék lôn nyoe, nyang ubit-ubit cut-cut nyoe, nyang ikeue nyoe mi, idong saboh banja meunoe. Jikalon peristiwa kiamat, nyang keu watèe ikalon nyan, nyan detik ikalon nyan, nyang keu teuntang nyan, putéh ôk tuha bak idong, geupeugah Nabi. Maka jih bèk tameulumpoe, ureueng syik lôn. Watèe perjalanan-perjalanan manusia nyoe, kita ada sedikit gambaran diberikan oleh Nabi yang mulia, di mana perjalanan salah seorang sahabat yang awalnya sahabat tersebut kon ureueng Islam. Dasarnya dia bukan Islam, karena kan tarikh daripada sahabat, toh sahabat bertemu lagi beriman. Nyan tarikh. Bertemu lagi beriman, bertemu dengan Nabi dan beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, nyan geukheun sahabat. Na bertemu tidak beriman, bukan sahabat. Atau sebaliknya, peulom beriman saja tidak bertemu, itu juga bukan sahabat. Nanti ka laén lom, le sahabat tabi'in. Makna tabi'in, ureueng meurumpok ngon sahabat. Geukheun sahabat, ureueng meurumpok ngon Nabi dan beriman. Tatrek u likot. Meunyoe tabi'in meurumpok ngon sahabat, tabi'ut tabi'in meurumpok ngon tabi'in. Nyang meunan ngu. Nyan silsilah droe, urutan droe. Maka ureueng syik lôn neukisahkan seorang yang bernama Tamim Ad-Dari. Nyoe supaya membuka ingatan kita bahwa donya hana treb lé. Kon tapeugah-peugah nyoe. Tamim Ad-Dari, dia adalah seorang Nasrani, seorang Nasrani. Kon ureueng Islam. Suatu ketika, jih ideungoe teungku, ada seorang pemuda yang bernama Muhammad yang mendakwahkan dirinya, menyatakan dirinya sebagai Rasul Allah. Tamim Ad-Dari, iteupeue. Beu-o jak peureumeun teungku. Ibalek bak gereja droe, ipakatlah aneuk buah jih meu-20 droe. Ikheun bak aneuk buah, "Hai taduek inoe. Ho nyang tajak dakwah Muhammad, ho nyang tajak dakwah Muhammad." Memang watèe kudeungoe haba Muhammad, até lôn ipeugah nyoe. Tapi akankah kita percaya begitu saja? Ego tu, ya, ada sifat ego. Maka oleh Tamim Ad-Dari, geupakatlah aneuk buah geu-20 droe, ék bak saboh peurahô untuk jak minta informasi tu. Karena tugas agama-agama lain, maaf ya, Kristen umpamanya, Katolik, Protestan dan lain sebagainya, Nasrani, nyan Paulus-Paulus, pendeta-pendeta mereka selalu mencari-cari informasi terbaru. Untuk apa? Mereka akan memberitakan di hari-hari mereka untuk kumpul di gereja umpamanya, nyan akan geubri thèe, geubri thèe bak jamaah, nyoe tanyoe ka meunoe. Baroe lôn teumé informasi nyoe meunoe. Maka jak minta informasi teungku. Singkat-singkat mantong lôn cerita mé, geuék lah bak saboh peurahô. Teungoh di teungoh-teungoh laôt teungku. Tiba-tiba trok geulumbang raya, angén puténg beuliung, jiputa kapai bot awaknyan teungku. Ka bak teungoh-teungoh laôt nyang angén cukup teuga, hana pat lé peugah haba teungku. Maka meusumpom ureuëng di ateueh peurahô nyan mandum, peurahô pun dialihkan ho laén oleh angén. Itu semua ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ban jaga singoh beungoh, bot-bot teungku, ureuëng-ureuëng ka rhot bak saboh pulo terpencil, rhot bak teungoh-teungoh pulo. Jaga sidroe aneuëk buah, ipugoe bos, "Bos, beudôh. Beudôh ilée, tanyoe ka rhot lam pulo nyoe, kon lé lam laôt kapai nyoe." Ban geubeudôh teungku, geukalon teumpat nyang begitu mengerikan. Ngeri teungku. Kenapa? Karena gohlom na tapak manusia inan, gohlom na. Hana ureuëng jeuet tamong keunan lam pulo nyan meusidroe pih. Man awaknyan pakon rhot keunan, itu dengan sebab angén puténg beuliung atau angén badai bunoe, tercampaklah kapai bot nyan bak teungoh-teungoh pulo nyan. Beudôh mandum, geukheun lé Tamim Ad-Dari, karena beliau itu adalah seorang ketua grup kan, ureuëng rayeuk, geukheun lé gobnyan. Aneh teumpat nyoe, lôn beudôh bulée lôn. Tawét-wét ya, lam pulo nyoe kadang peue-peue na meurumpok, enteuk jeuet tapeugah bak jamaah tanyoe. Ikheun lé aneuëk buah 20 droe, "Han tajeuet, Bos, han tajeuet. Bahaya, ilôn beudôh bulée nyoe han kujeuet, angker, seram." "Hana peue, jak aju, lôn ikeue." Hana jiôh geujak teungku dari teumpat idong bot nyan, baru geujak bacut teungku, maaf ya, leuke mah. Tiba-tiba meurumpok saboh binatang nyang meunoe ka teuduek mi. Bulée punoh dari ulée. Ini kisah nyata, bék neupiké kuak bak filem Doraemon tu droeneuh. Nyoe kisah nyata nyang keuneuk peugah, donya hana treb lé keuneuk lungkop lé Tuhan. Nyang teuduek makhluk nyan bulée punoh, aneuëk mata teusut dua aneuëk ubé raya. Tamim Ad-Dari teungku, teudong langkah. Lam até geuh nyan peue? Hantom ku-eu binatang model lagée nyoe, peue tra nyoe. Geusurot geuh nyan. Ikheun lé binatang nyan, "Bang, bék neusurot." Bahasa tanyoe ya, "Bék neusurot." "Kon bék lé, ikah soe?" Kheun lé makhluk nyan, "Lôn Al-Jassasah." Soe teuma nyan? Hana peureulée ka teusoe. Nyang peureulée kupeugah bak kah, bék ilée ka gisa. Na ureuëng nyang preh droeneuh pat. Nyan bahasa teungku. Adak tanyoe peunasaran, soe ma ureuëng nyan, seudangkan pulo nyan han taibloe ureuëng. Na ureuëng nyang preh awak droe keu pat. Keudeh ka jak ilée, ikheun lé binatang nyan teungku. Teuingat Tamim Ad-Dari, nyoe meunyoe hana kupeuturot, takot ipriek di inoe, kiban cara. Kheun bak aneuëk buah, tajak eu yak. Mai tajeuet, Bos. Adak han tajeuet, tajak eu yue keudeh, daripada meurusan ngon kong nyoe, bahaya that nyoe. Jak tawanyoe. Trok keudeh mi meutuah. Na manusia mubulée, dadanya lebar lagée dada peue nyoe. Na pernah neukalon filem King Kong nyang tupu-tupu, eh? Dadanya lebar, talak ubé raya teungku. Hana muoh tangoh ureuëng teungku. Jiéh dalam kondisi meukuwin u sampéng meunoe. Nyang meunoe. Tamim Ad-Dari karena penasaran teungku, geujak bacut-bacut meunoe teungku, geujak jingeuk. Jaga teungku. Jaga manusia nyoe teungku. Bak gesekan silop Tamim Ad-Dari nyan, jaga. Ban jaga ibalek keu aneuëk mata teusut u luwa lagée aneuëk mata bieng. Nauzubillah ya Allah, summa nauzubillah min dzalik. Teukeujot Tamim Ad-Dari geukheun. Soe lé droeneuh? Peue tra lé nyoe? Pat lé nyoe? Ka bingong nyan. Kheun lé makhluk nyan, lé manusia nyan. Pat trok awak kah? Di Arab, eh. Kutanyong awak kah pat trok dari Arab. Nyoe geukheun lé Tamim. Oh, ka jaweueb peurtanyaan lôn ilée. Geukheun lé Tamim, "Ka meunoe. Ka peugah kah soe ilée?" Hana peureulée ka tusoe lôn. Ka jaweueb peurtanyaan lôn, enteuk ka tusoe soe lôn. Peue ka tanyong? Ikah kon dari Arab. Peue ka na di Arab seorang pemuda yang bernama Muhammad yang tugasnya mendakwahkan agama baru, itu agama Islam. Peue ka na? Dia selalu mendakwahkan dirinya sebagai Rasul Allah, Rasul penutup segala kenabian. Ka na nyan? Kheun lé Tamim. Na Muhammad bin Abdullah. Ikhém manusia nyan ubé raya nyan. Sira ikhém nyan peue ipeugah, artinya lôn hana treb lé inoe beuh. Lôn hana treb lé. Nyan makhluk nyan ulée geuranté lé Allah, jaroe meuranté, keuieng gaki mandum geuranté lé Allah, geusumpom inan lé Allah. Berarti lôn hana treb lé inoe beuh. Tamim Ad-Dari makin penasaran. Soe teuma nyoe? Enteuk ka tutoe, kutanyong pertanyaan kedua. Ka tupat di ka Sungai Tiberias? Lôn tupat. Peue mantong na ié? Ka mulai surot memang bacut-bacut. Ka preh ié nyan akan isurot, akan menemukan gedung dan, bukan gedung, peue ikheun, akan menemukan semacam gunung emas nantinya. Artinya, meunyoe nyan ka trok, lôn juga tidak lama lagi di sini. Lôn hana treb lé beukateupeu kah. Meutamah yo lom. Nyoe kutanyong pertanyaan yang terakhir. Ikheun lé manusia nyan. Pertanyaan yang terakhir. Ka tupat kubon kurma? Kubon kurma. Dia berada di antara dua perbatasan, Yordania dan Palestina. Antara Yordania dan Palestina, di tengahnya ada satu kebun kurma yang begitu luas. Peue ilée? Jadi, geupeugah, na kubon kurma nyang paleng luwah inan, ci neukalon, peue mantong na boh? Geukheun lé Tamim, lôn tanyoe watée neuk beurangkat keunoe, keunareuk cit, lôn kalon cabeueng-cabeueng ranting-ranting nyan itu sudah mulai mengering dan banyak pepohonan yang sudah mulai mati. Artinya, boh bék lé tanyong, bak-bak ka le nyang maté. Jikhém manusia nyan luar biasa deungon dua. Nyan dum seunang jih. Ipeugah artinya saya sudah tidak lama lagi berada di sini. Tiba masanya saya akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semuanya akan kujajah. Soe teuma kah? Lôn Al-Masihid Dajjal. Teukeujot Tamim Ad-Dari tinggai gobnyan. Ternyata apa yang disampaikan oleh Muhammad itu adalah kebenaran. Peue nyang ipeugah lé Muhammad nyan adalah beutôi, hana pat tasom lé. Hari ini saya harus mencari keberadaan Muhammad. Hana beutôi lé nyoe. Nyang lôn jak barokon sabe salah, nyoe Muhammad nyang beutôi. Geugisa Tamim Ad-Dari teungku, geuplueng deungon pasukan, geutarek bot nyan ateueh laôt lom teungku, geuék meunyebrang ureuëng nyoe. Geutanyong lé nahkoda, "Bos, ho tapeukeue?" "Seutôt Muhammad." Baroe teuh tajak phon neupeugah tapeulikot i Muhammad, hai tadeungoe haba i Muhammad. Nyoe uroe nyoe peue neupeugah? Inilah kebenaran yang hari ini harus kita buktikan. Maka beurangkat ureuëng nyoe teungku. Kira-kira keuneuk trok keudéh u Makkah teungku. Nabi Muhammad teungoh geupeugah masalah fitnah-fitnah Dajjal nanti di akhir zaman. Teungoh geucerita-cerita. Tiba-tiba dari kejauhan geudeungoe suara, "Muhammad! Assalamualaika ya Rasulullah!" Mandum teukeujot teungku karena kalimat salam kan, sedangkan dia kan orang Nasrani. Teukeujot, Nabi, sahabat semuanya teukeujot geukalon. Geukheun lé Nabi, "Bukankah itu Tamim Ad-Dari?" "Ya." "Ya Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Mandum tercengang tu. Ada apa? Kenapa tiba-tiba Tamim mengucap dua kalimat syahadat? Pakon jih? Iplueng Tamim dengan sekuat tenaga tu. Trok keunan, seuraya tersenyum, neupeugah lé Nabi, "Keberkahan Allah berikan kepadamu, wahai Tamim Ad-Dari. Apa yang membuatmu mengucap dua kalimat syahadah?" Geukheun lé Tamim Ad-Dari, "Sadaqta ya Muhammad. Engkau benar, Muhammad. Apa yang selama ini engkau dakwakan, walau banyak yang mencaci, yang mendustakan engkau, ternyata kebenaran itu ada di pihakmu, Muhammad." Apa maksudnya, geukheun Nabi kan? "Ya Rasulullah, demi Allah, demi Rasul Allah, saat nyoe lôn geupeurtemukan oleh Allah, yaitu dengan makhluk pembawa fitnah akhir zaman yang bernama Al-Masihid Dajjal. Demi Allah, saat nyoe baleue. Kalaupun saya berdusta, Muhammad, katakan, tanyakan kepada anak buah saya." Peue beutôi, mandum na ié ayo. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, dengarkan apa yang dikatakan Tamim Ad-Dari inilah sesungguhnya adalah kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala." Ureuëng syik lôn. Dajeue mi meutuah, dajeue. Dit ureuëng nyang seulamat iman, kata Rasulullah. Dubna beungéh Nabi keu dajeue, neukheun lé Nabi, "Andai kata lôn mantong geubi udeb lé Allah, iteubiet dajeue, sungguh kalian tidak usah mengotori tangan kalian, keuneuk poh keudroe." Beungéh Nabi. Kenapa? Terancamnya iman-iman daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubna khawatir. Ureuëng syiek lôn, berbicara tentang dajeue, neukheun lé Nabi, andai kata ureuëng droeneuh neudeungoe ada pemberitaan, isu yang datang bahwa Dajjal itu telah keluar, maka larilah kalian sejauh mungkin. Kalimat jauh, Makkah dan Madinah. Jauh. Larilah kalian sejauh mungkin, kata Nabi. Walau kalian harus merangkak di atas salju sekalipun. Nyan kalimat nyan, Teungku, nyang goyang. Padum-padum buleuen nyoe, uroe nyoe, Teungku, nyoe ka mulai goyang kalimat nyoe. Maknanya, lôn ulang, neupeugah lé Nabi, andainya kalian mendengar desas-desus atau isu yang datang bahwa Dajjal telah keluar, larilah kalian sejauh mungkin, kira-kira Makkah dan Madinah. Walau kalian harus merangkak di atas salju sekalipun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, barosa dipeugah pengumuman lé Saudi Arabia, kerajaan ya, kerajaan di Arab, geupeugah pengumuman, nyoe tanyoe buleuen padum nyoe? Buleuen 11. Buleuen 12, tanyoe Ramadan, kalau saya tidak salah, ini prediksi dari jalur hisab, ya. Ramadan tanyoe ukeue nyoe, meunyoe kon tanggai 17, tanggai 18 buleuen 2. Awal, ya, 17 atau 18 buleuen 2 itu Ramadan. Artinya, 2 bulan setelah Syawal, 2 bulan kemudian kita akan menemui bulan Zulhijjah, buleuen haji. Barosa pemerintahan Arab Saudi mengumumkan buleuen haji ukeue nyoe, yaitu leubeh kureueng akhé buleuen 4, Teungku, 2026. Itu merupakan haji terakhir di musim panas. Nauzubillah. Artinya apa? 2026 buleuen 4 deuk haji 2026 terakhir di musim panas. Berarti 2027 haji di musim dingin, musim hujan kan? Salju bunoe kalimat Nabi. Walau kalian harus merangkak di atas salju, akankah salju itu turun di 2027 atau 2028, 2029 atau 2030? Kita kembalikan semuanya kepada Allah. Ini merupakan peringatan kepada kita semua untuk jaga-jaga, Teungku meutuah. Untuk apa jaga-jaga, Teungku? Jalur kehidupan kita, marilah sama-sama kita perbaiki, karena dunia di ambang kiamat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, cuma dua tempat yang selamat dari jajahan Dajjal. Makkah, Madinah. Nah, ureuëng geutanyoe watée geudeungoe dakwah nyoe kan? Watée lôn treun keu meunoe. Teungku, meuseu tatamah saboh teuk jeuet. Peue tamah? Kau meuseu neupeugah singoh malam singoh meunoe, teuh na dakwah palaén keu meunoe. Tanyoe nyang seulamat dari fitnah Dajjal itu ada Makkah, Madinah, Aceh. Nyan tamah saboh teuk jeuet. Kupeugah nyoe kon kulak Teungku, meunyoe han sép taka saboh takon, kon kulak nyoe agama nyoe. Kon saja bahaya lah Aceh. Masa Makkah itu kan Makkah. Seuramoe ka tanyoe nyoe. Seuramoe Makkah dia. Jadi Seuramoe ngon Makkah kan gabung jih. Berarti meunyoe Makkah seulamat, Seuramoe kon seulamat ti. Pakon dajeue Teungku han jitamong Makkah Madinah? Kupeugah lôn dalam riwayat itu diceritakan bahwa Allah tidak membiarkan tanah suci, tanoh hareuem nyan Teungku, igilho lé dajeue. Han geubiarkan lé Allah, geukawal, geupeuduek pengawal dari malaikat inan, geuyue dong bak pintu. Pintu perbatasan tamong Makkah dan Madinah geuyue jaga bak malaikat. Asai ka trok dajeue keunan geuteupeue Teungku. Maka han jeuet tamong keunan. Geukheun lé ureuëng bunoe nyang peugah bak lôn. Man tamah Aceh saboh teuk jeuet. Tamah ju Aceh neupeugah berarti malaikat nyang kirém u Aceh geuyue jaga. Peugah meunoe lam deh jeuet kan. Sang payah meunyoe dajeue han tamong u Aceh payah kok. Teujalak oke lagée nyan teubiet u Aceh phon ija. Man bukon meunan Teungku. Hai Aceh aneuk buah jih kok jai kah, na keudeupeue kah? Payah hai jak Teungku cit ka deuh keunoe. Nyoe hati-hati Bapak Ibu ya. Ini semuanya adalah pelajaran dan tantangan untuk kita ke depan. Untuk apa? Tantangan untuk apa? Generasi. Bulak-balek nyang lôn amanahkan bak malam nyoe mi, generasi Aceh tolong dijaga. Uroe nyoe macam budaya Aceh Teungku ka dirasuk keunoe u Aceh. Dan tidak ada kepedulian yang serius kita lihat dari pihak-pihak pemerintah, ya. Intinya, yang untuk disingkirkan. Ini ada salah satu oknum pejabat di Aceh sengaja ipeutamong penyakit. Ya Allah, ya Tuhan. Lôn tanyong bak droeneuh ilée inoe, lôn tanyong ilée, neujaweueb ngon jujur. Péng koperasi haram jadah nyan na itamong nyoe? Na itamong! Nyan asai ka tatanyong masalah péng mandum seungab, pura-pura hana teupeue. Mahai jak dajeue keunoe. Nyan dia peugah jak dajeue, ada meunyo bèk jak, ada meunyo bèk jak, nyang buet dajeue dum. Nyang péng koperasi nyan pinah keudeh. Bèk lagèe ureueng deuk pih. Ureueng Aceh kon ureueng deuk teungku. Carông Jakarta nyan. Jakarta nyan manyak kon ka paléh. Droeneuh nan turi. Iji teungku sengaja diciptakan ijok péng. Nyan péng gampông lôn peugah bak droeneuh. Neusi sadarlah. Jameun hana péng gampông kiban kompak geutanyoe Aceh. Ngon gara-gara itamong péng gampông dek na paké bansa Aceh. Na sadar! Nyan teuh kupeugah keu peugah kecah keu droeneuh nyang duek ikeue kèe pih droeneuh. Kupalak keudroe ku habéh peukaco teungku. Dan neusi dari 2000 tahun berapa itu? 2017 kalau saya tidak salah ya, mulai péng gampông 2018. Neusi lop data ya, dek na ka ureueng Aceh dikocar-kacirkan teungku. Dipeugét keretakan, permusuhan di teungoh-teungoh bansa mulia nyoe. Dek na ureueng Aceh nyang ka itamong penjara gara-gara péng gampông. Nyoe ngon gara-gara Koperasi Merah Putih. Bèk neusangka droeneuh hana jebakan. Nantinya satu persatu akan diaudit. Yang bermasalah ureueng Aceh lom teungku. Nyan hana patéh, bubuet ju. Nyoe nyang hanjeuet teungku tetap hanjeuet, singkirkanlah. Itu kan bukan adat budaya kita Aceh. Itu bertentangan dengan agama. Boh bèk lé kutanyong bak droeneuh, jaweueb beujujur. Meunyoe neuteumé ureueng meuzina ngon mak di gampông nyoe, nauzubillah ya. Meuteumé ureueng meuzina ngon mak, beungèh han? Neuusé han? Man pat beda ma ngon péng Koperasi Merah Putih nyan? Sabab jéh péng, jéh buet meunan. Hai kupike keu data meunan-meunan. Maka jih ureueng geutanyoe teungku watèe kupeugah ikèe munafék, salah. Munafék geubagi dua, na munafék meulungkée keubeuen, na munafék meulungkée dajeue. Watèe tajok sie uleue teungku iteupeue peugah, ha, nyan teuh kheun haram teungku roh makhrek deh. Neucok sie bui saboh pingan cit neujok keu ureueng nyang munafék bunoe. Sie bui neupeuduek lam pingan cit neujok. Watèe ikheun hareuem, roh keudeh makhrek. Haram. Troe, sigoe ikheun hareuem, troe ngon hareuem nyan teungku. Tapi watèe péng teungku, péng-péng aneuk yatim, péng rumoh ureueng gasien, rab-rab punggong culok ju hana meudaleh. Sabab péng. Ata ureueng gasien, ata fakir miskin, pajoh ju ata tragop. Sabab péng hana upeue. Meunyoe sie uleue, nyan hareuem, sie ceurapée, sie meujabak, man kon dajeue nyan. Nyan teuh kupeugah meunoe icah. Keuneuk nyoe neumpeue undang teungku nyang keunoe, ya teunak-teunak keu ho ti kubai keu meukam ulée meunan. Nyo ka? Nyoe jalan peugah dah, nyoe pat na kamera. Nyoe Mualem sebagai gubernur Aceh ya, kita mohon tolong perhatikanlah. Ya, nyoe suara untuk kita, partai tanyoe nyoe inoe mare nyoe meuteumé nyoe. Tapi uroe nyoe jalan lagèe teuneuk jak u leumbah neuraka nyoe ku ikèe. Ikèe lôn kupajoh bu saté di bunoe di meuseujid Bagok, kutamong keunoe, kucungké-cungké igoe, idong muculik nyoe. Hana can nyoe, Mualem, ya, tolong. Dengan pihak pemerintahan provinsi, tolong ditinjau jalan nyoe. Peue jalan nyoe, bèk salah kupeugah nike, peue? Gampông lhèe. Tapi kon lhèe boh gampông saboh. Nan gampông lhèe Bagok tamong u Tunong keunoe, nyoe inoe basis. Basis jameun bansa geutanyoe pernah geumeurôh darah. Nyoe oleh gata, hai para-para penguasa, tolong perhatikan rakyat lôn nyang na di pelosok inoe. Le that suara inoe cair kepada partai tanyoe. Tapi uroe nyoe hana kepedulian sama sekali. Tolonglah perhatikan. Ni kalon dara barô kulagak-lagak ampat dua. Nyoe soe jak lakèe teuma nyoe? Meukan tapreh-preh nanti aneuk buah dajeue trok keunoe lom. Nyoe na hayat tamong jalan nyoe, hayat tamong teungku meutuah. Nyoe tolonglah ya, kita yang punya pemikiran, punya jabatan, ada kekuasaan, tolonglah. Inilah kesejahteraan yang perlu kita wujudkan di tengah-tengah bangsa Aceh. Kasih teungku. Kon siat tamuprang nyoe, siat, trép that ka tamuprang. Kecuali barang siat, meukeuba teungku dameun darah bansa lôn bulut lam bumoe Aceh. Maka uroe nyoe teuneuk rasa nikmat siat. Kasih. Dit na tanyoe ka diobok-obok teungku. Nyoe meu'ah. Ya, ini sudah termasuk terpaksa saya sampaikan supaya sampai kepada telinga pemerintah Aceh. Nyan, apa yang ulôn peugah, pabrik semen nyan, tolong dicek kembalilah. Ya, bèk semen keudeh u Sumatera ni ya, sumpom keudeh, Sumatera tan pangkai sapeue hana i. Cuma gara-gara pasoe plôk tu. Semen. Ipeugah i Krueng Raya. Semen ipeugah di Aceh. Man teungku inoe hana sarong teungku, mangat takirém u Sumatera keudeh kai pasang. Gara-gara sarong nyak peubloe keudeh u Sumatera. Pungo. Man ngumpuk. Neumita balum-balum mantong teungku diculok keunan jeuet sit semen. Itée gob peue semen-semen balum. Empang-empang silop tan, hinan tagilo ju, nyang penting kana. Hebat raya. Di Aceh tamita teumé 63 Teungku. Nyoe kudu meuharam jadah ka. Ndak ada yang bermain. Kalian tenang saja ya. Ikei ka kong kuim Teungku. Ha? Meunyoe ka memang hana tem kerja, ni ikei kerja senyap. Lagèe sistem awak TNI pun peugah, ya. Cepat, senyap, tepat lom, ya, hamna. Mai tengok na teupuna di banjaran gua, apa yang na? Jameun tena pi kadai akoh mumang tengok. Mam bilik dah peugah nyan di cah wanyoe lom tu. Ureueng siam tu yang berbahagia. Nyan semen tolong diturunkan harga, itu yang pertama kepada pemerintah Aceh. Itu tugas. Hinoe di Aceh 63 semen, troh Medan Teungku awak nyoe, kutelepon u Medan, 51, 52 Teungku, kiban biadab ipeubloe keu Aceh. Padahai pabrik-pabrik di Aceh. Nyoe nyang saboh teuk gas, na data bak lôn. Ilôn kupeugah haba kon keu meukuboh ié babah, naudzubillah. Lôn sengaja kusuarakan, nyoe Teungku watèe kuok-ok meunoe meusaboh tuboh kusakét, tapi kuperjuangkan ini adalah lôn bi suara-suara nyoe adalah semata-mata untuk rakyat. Rakyat lôn bèk lé peungeut ngon dua. Gah, gah. Kutelepon u Medan, kacék gah i Medan, 18 ribèe ipeubloe. Pakon jih ipeubloe hinoe 23 di pangkalan. Bahkan na nyang biadab lom Teungku, gah na ipeubloe 25, 3, 35. Hana neupeugah, meunyoe na ureueng nyang memang gak tanyong, emang na Teungku, nyan peureté seukongkol ngon awak nyan cit. Munafék meulungkét dejeue nyan. Sabab kon hai tipe nyan, itu pura-pura tidak tahu, mereka bermain. Nyoe keu ijép darah rakyat. Ka sép kupeugah darah nyan meukeubah lam bumoe Aceh jameun. Bèk lé tajép. Sabé-sabé bansa ka tem pajoh. Keu hai kuteumike, maka jih hai ék-ék nan Aceh. Inoe babah son, meukoom, meunoe. Pane teubi-teubi lagèe nyan Teungku meutuah nyan gah bak gob di Sumatera itu 18.000. Bahkan kami sempat bertanya kan, berarti meunyoe 18 ribèe ipeubloe lé pangkalan, padum icok lé pangkalan? 17 ribèe. Sedangkan Teungku, ini adalah sumber penghasil gas terbesar Aceh. Ikruet gah di Aceh, pakon di Aceh meuhai gah. Ikruet minyeuk di Aceh, pakon di Aceh antri minyeuk. Inilah permainan pengkhianat. Nyang saboh kuru ka hana beutôi awak kah. Maka jih kupeugah dari jameun kan, dari jameun ka kupeugah kan. Ijah kupadai ke sakét ku, tapi puléh sakét ku meulayeue. Ijah nyoe. Idok ku hana teunang ku, Teungku, seperti mafia-mafia nyan nyang main. Kon nang Roma ya awak nyoe inoe. Ha? Bèk pikir inoe awak nyoe jih nyang meucuca, nyang barosa ya gubernur Sumatera nyang kaya mita masalah ngon Aceh nyan. Ya peugah tadi, nyan itu oleh cok tindakan ku. Uma nyoe ka gawat nyoe. Bah geupeuduek lé Mualem, yaitu geukoh jalur hubungan perdagangan kita melalui pesisir pantai kan. Geupeugah hubungan ngon Malaysia, dengan Thailand, dengan luar nanggroe geupeugah. Artinya nanti hasil bumi kita bisa mengelola sendiri tanpa perantaraan Jakarta. Jakarta koh, Sumatera koh. Artinya kan, peue kheun awaknyan pendapatan semakin menurun, makanya bungéh. Gubernur Sumatera Selatan, iboh bi nyan, peue han turi dah nyan. Iboh bi hana ituri ureueng Aceh Teungku, hana ituri. Neupeugah dak bak iboh bi, ha? Aceh itu kon boh bi, boh keupila dan peugah kula nyoe, nyoe hana iteupeu jih. Bubeuhe nyoe ureueng Aceh Teungku. Ureueng Aceh jih na nyang gusong darah-darah bungsu Teungku. Untuk apa? Pertahankan kebenaran di bumi Aceh supaya kembali mencuat Teungku. Kôb jai ka di keulote-keulote di Aceh nyoe Teungku, diring keunoe peue-peue nyang galak. Artinya ada yang mengendalikan. Makanya sesuatu ada informasi kita suarakan kepada pemimpin kita. Mudah-mudahan terus ditanggapi, cepat ditanggapi. Untuk apa? Untuk rakyat droe. Secara apa ikheun nyoe, secara hubungan administrasi kan, ke pejabat-pejabat negara itu kita tidak menyalahkan ada Pak Camat, Bupati, anggota dewan atau keuchik, tuha peuet, tuha lapan. Tengok hana tapeusalah. Memang mantong takeureuja bak Indonesia itu mesti diakui tu. Barangkapeue jih tapeugah. Oh, taneuk peugah tanyoe hana taakui segala macam. KTP mantong nyang tuléh tanyoe. KTP mantong nyang payah taakui. Cuma dalam hal nyoe, dalam ranah nyoe, kita menyampaikan, kalian yang sudah mempunyai kekuasaan, yang bertugas di Aceh, tolonglah memikirkan kemaslahatan, kesejahteraan untuk rakyat Aceh. Bèk lé neumeuseukongkol ngon Jakarta, bèk lé neupeulemak boh Jakarta, boh bansa geutanyoe mantong mantong keueung inoe. Geutanyoe beudôh peulemak boh gob, boh droe mantong keueung, keunan meutambai bijeuet. Bangai tak singoh kupeugah. Kaseb, kaseb dulu. Sesuatu yang hai tem dengan Aceh, marilah sama-sama kita bangkit dan selesaikan dulu. Teubiet daripada Aceh. Nyang baroe tai peugöt domino lom? Nanti peue dan? Oh, peue lambat hai informasi dan. Domino-domino ka haleue ka jeuet. Maka jih dalam hal nyoe Teungku, hati-hatilah. Ibadat nyoe Teungku apabila ka meugeusé Teungku, nyoe hana yo teulé. Dari ibadat pertama, nyoe neucamkan kalimat. Pertama ibadat. Kedua, dengan lalée tanyoe dari ibadat, salah dalam hal ibadat, banyak kekurangan dari hal ibadat, le takeubah ibadat, nyoe akan mengarah kepada sesuatu yang tidak kita inginkan. Nauzubillah. Makanya Islam itu menggambarkan, ureuëng syiek lôn, jagalah daripada apa yang kita masukkan ke dalam tubuh geutanyoe, lam babah geutanyoe. Neukontrol. Uroe nyoe tanyoe hana yo lé untuk pat nyang meurumpok, maka cocok neupeugah lé Nabi, neukalon teungoh akhé zaman, ureuëng hana peduli lé harta mereka itu didapat dari mana, dari sumber apa. Nyan hana peureulée teupeue lé. Yang penting nantinya kalian akan mendapati satu zaman itu hadir di tengah-tengah kalian, mereka sibuk mengumpulkan harta untuk peukaya droe. Hari ini mi, tolong ayah, tanyoe le harta, le harta uroe nyoe paling-paling kan disanjung. Disanjung tanyoe ipeugah sultan, ureuëng kaya, na moto mewah, rumoh raya geutanyoe, pejabat intinya. Itu semua kan. Tapi pernahkah kita teringat bahwa nantinya di akhirat Teungku, meusaboh pih hana terlewatkan, meusaboh pih hana nyang luput daripada penanggung-jawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mandum akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah. Dan hana tajaweueb, hinoe jeuet tameugrôp-grôp siat ureuëng syiek lôn. Maka neueu teuh ureuëng peusapat harta uroe nyoe hana peureulée teupeue lé Teungku. Bahkan ada yang berani mengatakan Teungku, masalah harta hana wajéb mita haleue. Harta, makanan hana wajéb mita teupeue, mita teupeue kon mita haleue ya. Bék salah tapeugah. Dalam hal makanan, seudeukah gob, hana wajéb mita teupeue sumbernya dari mana, hana wajéb. Nyan surah nyang ka beredar. Artinya hana wajéb peue? Meunyoe icok, jok pajoh ju. Ureuëng syiek lôn, hadis Nabi yang mengatakan, "Talabul halal faridah." Tuntut yang halal itu hukumnya wajib, Teungku meutuah. Tuntut yang halal. Karena dengan makananlah bisa menyelamatkan kepribadian kita. Juzuk-juzuk pada tubuh manusia nyoe akan diarahkan kepada yang halal-halal saja. Meunyoe ka mulai tapajoh nyang hareuem Teungku, nyoe tuboh nyoe akan dikoordinir kepada tempat-tempat yang haram juga. Nauzubillah. Maka teuingat lôn mi, perjalanan Imam Ahmad bin Hambal. Dia kan termasuk imam mazhab mujtahid mutlak yang keempat. Karena ada Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, empat. Di masa Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, ureuëng syiek lôn, tiba-tiba datang seorang wanita, ureuëng inong janda. Imam Ahmad teungoh meulintas. Watée geujak ngon rombongan, toe ngon rumoh gaya. Geukalon lé ureuëng inong janda nyoe, nyan ulama besar. Nyan ulama besar ya. Geujak ureuëng inong janda nyoe geujak meurumpok deungon Imam Ahmad bin Hambal. "Assalamualaikum, wahai ulama Allah." Neukheun lé peungawal, "Bu, bék keunoe." Geukheun lé Imam Ahmad, "Biarkan dia." Geusé. "Tamong ibu keunoe, tamong." Geutanyong lé Imam Ahmad, "Peue na, Ibu?" "Wahai ulama Allah, ilôn, lôn adalah sidroe inong janda. Lôn na tanggongan aneuëk yatim i rumoh. Lôn, lôn peulara aneuëk yatim, suami lôn ka meuninggai ka geuwoe bak Allah." Watée geukheun meunan geutanyong lé Imam Ahmad, "Ibu, droeneuh neujak keunoe bak lôn, peue neuneuk curhat atawa neuniat mita fatwa huköm?" Geupeugah, "Ilôn kon curhat, lôn neuk tanyong huköm." Sabab tanyoe kan keubanyakan curhat tanyoe bak manusia, nyoe salah. Tanyoe curhat bak manusia. Contoh lôn peugah bak droeneuh. Teuh curhat bak manusia, watée tanyoe dalam keadaan kesulitan, teungoh keadaan keupayahan, meurumpok ngon ngon, curhat, hana breueh i rumoh, curhat bak ngon, peugah bak ngon, mutang keunoe mutang, nyan kan peugah bak ureuëng nyoe kan, bak ureuëng geutanyoe tacurhat. Sebenarnya, curhat yang sebenar curhat itu kepada Allah. Maka geukheun lé ureuëng inong janda bunoe, "Wahai ulama Allah, lôn, lôn jak keunoe lôn neuk tanyong huköm bak droeneuh, Fatwa menyangkut dengan hukum. Adapun curhat, ilôn hana peureulée kuat curhat ngon droeneuh. Tempat curhat saya semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Watée geukheun meunan Teungku, terdiam sejenak Imam Ahmad bin Hambal. Teuingat nyoe kon ureuëng sembarangan ureuëng inong nyoe. Kon ureuëng inong sembarangan. Geutanyong lé Imam Ahmad, "Peue teuma neuneuk tanyong?" "Meunoe, wahai ulama Allah, lôn hana buet laén seulaén dari meunenun." Meunenun nyan nyang bak tanyoe peugöt ija, dari beuneung Teungku. Dari beuneung nyan beujeuet keu ija. Tenun, tenun kain itu jadi dari beuneung nyan peugöt keu ija, nyang meunan buet nyan. Jak tupah ata gob. Maka lôn keureuja teutap watée malam geupeugah. Meunyoe uroe, uroe lôn seuling luwat tupah, meunyoe bahasa geutanyoe Umi ya, nyoe bahasa geutanyoe Aceh meudeungat leubeh meuneupaham. Meunyoe uroe lôn luwat bantu gob seumula, luwat bantu gob keumukoh. Jadi watée malam, na watée siat, lôn peugöt-peugöt ija lôn keudroe lôn. Oh, meunan. Jadi nyang keumeuk tanyong pu, meunoe geupeugah, lôn hana tiep malam lôn peugöt ija, kareuna bak rumoh lôn hana lampu. Pajan cit? Oh watée teuka buleuen rayeuk, buleuen 11, 12, 13, 14, 15 nyan sampai 18, nyan keu malam-malam nyan sagai. Kareuna bak rumoh lôn hana listrik, hana lampu. Maka lôn, lôn preh buleuen peungeuh ilée, lôn silak bubông rumoh lôn nyang ruhueng nyan, barô na cahaya, ngon cahaya nyan lôn peugöt teuk ija, lôn sambông-sambông beuneung nyan lôn peugöt lah keu lagée ija, supaya ngat na péng lôn bi bu keu aneuk yatim. Nyan intang nyan mantong, Imam Ahmad bin Hambal Teungku, ka rhot nyan. Weueh, geutanyong lé Imam Ahmad, "Ma meunyoe seulaén daripada peungeuh buleuen, berarti hana lôn peugöt ija lôn. Lôn preh uroe, lôn bantu soe-soe nyang na gob, yue bantu-bantu i rumoh gob, geubi makanan, glah keu aneuk yatim. Yue lôn tanyong bak droeneuh, hai ulama Allah, malam baroe na rombongan khalifah nyang lewat, saboh rombongan rayeuk. Keubeutulan awaknyan dalam peurjalanan keumalaman paih binéh rumoh lôn. Trok watée malam. Trok watée malam di sampéng rumoh lôn. Awaknyan han lanjut lé peurjalanan dan beureuncana untuk meunginap i binéh rumoh lôn. Ipeugöt lah tenda. Ipeugöt tenda ubé raya, ipeuhu lampu cukôp peungeuh. Cukôp peungeuh lampu lam tenda nyan. Ada sinar yang keluar daripada tenda. Saya manfaatkan cahaya tersebut. Maka lôn cungke papeuen bak pintoe rumoh lôn nyan supaya cahaya nyan jitamong u dalam. Kana cahaya lôn duek teungoh malam lôn peugöt teuk lheueh ija 3 ôn. Singoh beungoh baroe berarti, baroe beungoh. Lôn cok ija nyan lôn peubloe. Lôn teumé péng. Péng nyan na haleue lôn pajoh. Nyan sigoe-goe meuteumé ureuëng Teungku. Geukheun lé Imam Ahmad, "Hayeue that droeneuh. Manyan lampu neupaké, itu kan milik negara." Ya. Geukheun lé ureuëng inong janda nyan, "Lampu nyan ata khalifah, rombongan khalifah, bukankah itu milik negara? Nyan ata negara. Jeuet paké mandum ban saboh negara. Seudangkan lôn sidroe. Nyan lôn paké ata negara nyan, ék na haleue lôn pajoh." Geukheun lé Imam Ahmad, "Haleue meutuwah. Sabab kon seungaja gata tacu, kon seungaja tajak cok, tamanfaatkan nyang teungoh na untuk keupeuntengan keuluwarga gata. Itu halal dimakan." Tahe, ya Allah, man kon beda neuh, beda kan? Tanyoe uroe nyoe ijok honda keuchik, tamé peurumoh bak batée lik, hareuem. Nyoe nyan ban nyan dibayeue ngon péng negara. Segala kerusakan, minyeuk, oli dan lain sebagainya. Maaf, moto ambulan ata negara, moto polisi ata negara. Nyan tapaké nyan untuk kepentingan keluarga, hareuem. Bék mita-mita peunyakét Teungku. Nyoe meuteuneuek peugah bab hareuem Teungku. Banyak kop jai kasus di Aceh Teungku, jalannya jalan haram. Hana peduli nyan. Hana peduli apakah ini milik kita atau bukan milik kita. Nyoe na teupée gob, na meucupet takue gob. Hana peureulée teupeu. Puwoe ju meutuwah atra-atra hareuem nyan, ya peuak bak babah ma keu rumoh, bak babah peurumoh, bak babah aneuk keu, ka culok ju apui nuraka. Kalian tidak pernah ingat. Neusi ingat tigo ayah, neusi ingat tigo. Tanyoe nyang takeureuja bak sektor-sektor pemerintahan, ada mobil-mobil dinas nyang lagée jok moto nyang plat-plat merah nyang Teungku meutuah. Tateumé yaitu bak tempat rekreasi, tempat-tempat pemandian atau di mana saja, dia bawa keluarganya, itu haram. Hareuem nyan Teungku meutuah. Makanya, manyan kon hak tanyoe. Hak kah watée ka keureuja bak negara nyang tang nyan hak. Fasilitas yang diberikan untuk kepentingan negara. Makanya uroe nyoe, pakon lagée nyoe tarasa kehidupan, baik itu di Indonesia atau di Aceh, salah memanfaatkan hak-hak negara menjadi hak keluarga. Nyoe dari atas phon ku. Maka jih nyoe akan terus, apa kheun, ipajoh racun sampai trok keudeh lam dusun. Meunyoe nyoe hana tatuntaskan Teungku, artinya ini sudah menjadi kebiasaan di tengah-tengah masyarakat. Lôn tanyong bak droeneuh Umi, hana yo neuh. Makanya, watée ipuwoe péng lé suami nyan, sigoe-goe lé ipuwoe péng, neutanyong. Bék nyoe tai lé rayeuk ipuwoe péng, tahe-tahe nunggu geu lé kaméng tu panggang na. Cubang nyoe pat neucok péng. Pane péng droeneuh. Baroe hana goe dumnoe péng. Pakon nyoe dumnoe ka neupuwoe. Lôn yo, lôn peue atra haleue, peue na neumeukat sabé, peue na neumeukat tramadol, peue na neucue sawét-sawét gob. Tanyong hai ureueng inong! Nyan péng hareuem nyang ipuwoe lé lakoe. Neusibayangkan sigoe lôn bi gambaran. Péng hareuem ipuwoe lé lakoe meutuah, iblok. Alah. Jih meunoe lé nyoe, neujih lé siat, tateuoh tan pidato. Keuneuk pasang lampang neutiek lam lueng lé siat, teuh neucok, nyang tau udeb. Kok jai ka lôn tegur nyoe inoe kan, hantom peunan eu teuke nyoe, ka siat, siat, siat. Hana lagak teuh tapeugah haba gadôh tema teuh nyoe. Ureueng siam tuan yang berbahagia, oh watée lagée nyoe Teungku, neusibayangkan sigoe, lakoe tanyoe bak buet hareuem Teungku. Tanyoe hana peureulée tatanyong, padahai tugas ureueng inong itu sebagai DPR-nya dalam pemerintahan. Droeneuh ureueng inong status kalian itu sebagai anggota-anggota legislatif yang selalu kalian kontrol suami kalian itu dapat penghasilan dari jalur apa. Neutanyong bak lakoe. Ketika neupuwoe daripada jeuneh nyang hareuem, neubayangkan sigoe beuh, neubloe kueh nyoe takheun nyang murah nyan. Igob, gob tapeungeut bunoe ngon na péng, tabloe kueh, martabak bangka. Ini contoh ya. Tabloe martabak bangka. Neupuwoe kan tajok keu mak, mak tanyoe maaf, mak tanyoe teungoh kureueng sehat ngon geuduek meunan. Tacok kueh nyan mak, neupeujoh mak kueh nyan. Nyoe péng-péng hareuem ku. Yang tahu cuma kita sama Allah. Ha? Mak tanyoe hana geuteupeue nyan. Geucok lé mak tanyoe nyan, neusibayang Teungku sigoe. Ilôn ka lheueh bayang ata nyan ku. Ka lheueh kubayang ata nyan ku meutuah. Hai kuboh, hana kutu'oh nilai. Digeucok lé mak tanyoe, ha, geupajoh Teungku meutuah. La ilah, ci neubayangkan sigoe. Memang di dalam pandangan kita nyang beutôi kueh, martabak bangka, beutôi. Hana salah. Tapi jangan pernah kalian lupakan, dalam pandangan Allah itulah anak yang memberikan api neraka kepada orang tuanya. Nauzubillah. Nyan apui neuraka deungon geupajoh lé mak tanyoe. Ho adab, ho etika, di mana takzim kita sebagai anak kepada orang tua? Bakti kita di mana? Geukandong tanyoe 9 buleuen leubeh, lahé geupeutaroh deungon nyawöng geuhnyan, ngon darah kôb jai teubiet, óh lheueh nyan geudidik geutanyoe uroe malam, rayeuk apui neuraka tapeuam keu ma teuh, han durhaka nyang badrel. Nyan tugas kita seorang istri. Coba kalian pahami kalimat lôn nyoe mim dua. Neuresapi ata lôn peugah nyoe. Kita seorang istri, tateupeue lakoe tanyoe agen sabu. Maaf, nauzubillah. Tateupeue lakoe geutanyoe na meukat tramadol. Tateupeue lakoe geutanyoe na meu'en judi luwa. Nauzubillah. Nyan péng nyan Teungku meutuah. Geubloe makanan lé lakoe, neupajoh lé droeneuh ureueng inong sebagai istri kan. Makanan itu terbagi dia, ada jadi kotoran, ada jadi vitamin, ada yang menjadi tenaga, jeuet keu asoe, terbagi kan. Coba kalian bayangkan. Ngon jeuneh makanan nyang neupajoh dari barang nyang hareuem bunoe, jeuet keu ie susu, lôn lakée meuáh bak droeneuh. Kalian sedang menyusui na aneuëk bayi sajan droeneuh. Inan teungoh neubi diek aneuëk. Ci neubayang, neukalon dua boh aneuëk mata aneuëk nyan. Di kedua bola matanya sedang memandang kalian, wahai para ibu. Teungoh neubi susu aneuëk meunoe. Neuyok-yok, teungoh ipiep diek nyan, mata jih kalon teuma mata droeneuh, seolah-olah anak itu berkata, "Wahai ibuku, hai mak lôn, pakon tega that mak, ie dari ie nuraka neubri keu lôn, mak, lagée nyoe cara neudidik lôn." Lagée nyoe cara yaitu neupeulahé lôn." Anak itu berkata, "Kenapa?" "Memang pada syariatnya nyan ie susu, tapi jangan pernah kita lupakan, dalam pandangan Allah itulah jeuneh daripada apui neuraka teungoh tapeuab bak aneuk. Tidakkah kalian merasa sayang?" Na agam ikheun meunoe, "Teungku, yue ku adak kumeu'en judi, Teungku, kan han kubi péng nyan keu aneuk, kupeurumoh han kubi." Nya, na model agam meunan, Teungku. Agam darurat. "Ilôn, Teungku, adak kumeu'en judi nyan, yaitu lôn péng nyan keu ma ku han kujok, keu peurumoh han kujok, keu aneuk han kujok." Neupike carông droe deungon Allah. Neukalon carông Allah, neupajoh ju keu droeneuh. Teuk neupajoh keu droeneuh, neujak ju bak keudè kupi, neupoding ju inan jameun cap tupée, jameun cap lingkong, jameun cap ceurapée, neujieb babeh ju. "Kong ka ibeudôh teunaga, Teungku?" "Maaf, lôn lakée maaf. Malam kita mendatangi istri kita, pas malam Jumat kita berhubungan badan, rhot ie mani nyang rhot lam kandungan peurumoh dari jeuneh empeuen hareuem nyang ka lantak bunoe hai geulanteue hai. Muphom. Nyan jeuet aneuk miet nyan." Makanya watée rayeuk neutapumpa teuk, tajak jok keudeh bak Waled Nu Samalanga, tajak jok keudeh bak Abu Imudi, geu-eu aneuk gob. Tajok u blang-blang deh. Aneuk gob peue thon ka jeuet dumpeue goe, ka pakon teuka teubiet galak keucu-meucu ka. Memang dasar dari jeuneh dari barang hareuem tu. Hana patéh neutes, neutes atau lôn peugah neutes. Hana peue mayang. Makanan nyang geutanyoe tamong nyoe, Teungku, peue teuma neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Ketika asoe lam tuboh gata jeuet jih daripada makanan nyang geupeuhareuem lé Allah, fannaru aula bih, neuraka leubeh layak geupeugah lé Allah. Nyan Rasulullah yang menyampaikan. Ureueng syik lôn, kasihan kita kepada anak, jagalah keluarga. Makanya ancaman di dalam Al-Quran. Untuk apa? Untuk kita bisa menjaga keluarga. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, keluargamu dari ancaman neraka. Kan sekedar lampiasan, yaitu sekedar pandangan, kita bisa melewati kehidupan dari jalur kesusahan. Kon! Dalam pandangan Allah kiban lôn. Maka yang perlu kita ingat dalam pandangan Allah tu, bak pandangan manusia, walaupun kita dicaci, dihina dan lain sebagainya, itu tidak ada soal. Dalam pandangan Allah lah yang kita cari, karena yang geutanyoe seutôt uroe nyoe adalah keridhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe ka kayém tapajoh makanan nyang hareuem, nyoe neusimak, nyoe neusimak. Meunyoe ka kayém tapajoh makanan nyang hareuem, ketika makanan ini dicerna, dia menjadi satu vitamin atau membuahi daging. Daging itu nyang tapajoh makanan nyoe, jeuet keu asoe nyang jeuet bak mata. Nyan mata nyan terus kita akan merindukan melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Saboh. Tapajoh makanan nunggu. Jeuet keu asoe, asoe nyan teungku nyang jeuet di bagian jaroe. Nyoe jaroe nyoe sabe dalam kezaliman dan dalam kemaksiatan. Neutuléh ka. Tapajoh makanan, jeuet asoe daripada, maaf, jeuet daripada bagian daripada kemaluan, dia tetap akan mengincar buet meuzina. Nauzubillah. Kon mangat, jeuet keu lidah nyoe nyang bahaya. Nyoe jeuet keu bagian lidah nyoe nyang bahaya. Kita akan memfatwakan seolah-olah memang apa yang kita fatwakan itulah yang benar. Kalau benar, kalau salah, maka akan mengakibatkan sesat, lagi menyesatkan dunia wal akhirah. Uroe nyoe teungku meujudi karab bebas di Aceh, peue ya, Dron? Ya kan? Meujudi karab-karab bebas di Aceh, tenang mantong. Hai kana uroe nyoe menghadirkan muhallil, peue ya? Ilôn pih ada gob kirim, ku hana beta lah tu. Ada gob kirim, ilôn hana media sosial ilôn hana. Hah? Main layang. Main layang jeuet meujudi, jeuet, yang penting beuna muhallil, hana lé judi, aman that ka. Wah, uroe teuk meuzina mita muhallil. Ya, nunggu, ada nyang main kartu, main dumpeue, main beuna nyang geupeuhareuem lé Allah, beuna muhallil, hana lé hareuem nunggu. Ngon ka pungo ya. Nyoe neuingat. Lôn tanggong jaweueb teuh lôn peugah nyoe ngon meutuah. Tapeugah haba nyoe kon keu supaya untuk disanjong lé ureueng, kon nyan. Nyang geutanyoe peugah nyan kira-kira ék tatanggong jaweueb di akhirat. Nyoe nyang peureulèe peugah, sabat apui nuraka nyan bèk sang-sang teuk tanyoe teungku hai pajoh, meutamah geuék teungku. Pada pikir nyoe Allah tanyoe teungku, neulop dalam kitab Ihya kiban ancaman kepada teungku. Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi. Paleng brat geuadeueb, geuinco, geugilho lam neuraka ureueng malem nyang hana geubri manfaat malem. Neulop. Bèk tantang bak geutanyoe pulom seureuban nanti kan lé, ija reudak ka ija reudak, ija limbot ureueng pakai nyoe kan. Tantang ka kajih that ni. Singoh neupreh apui nuraka. Cék kupeugah kali nyoe. Olahraga, nyoe neusimak, bék salah persepsi. Saya tidak menyindir orang atau tidak mengatakan kepada orang lain, nyoe keudroe ku, bahaya that. Ha? Nyang peureulée neuingat lé droeneuh, olahraga yang dibenarkan dalam Islam, yang dibenarkan menghadirkan muhallil, deungoe. Yang pertama, olahraga dalam Islam, yaitu melempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mé peurumoh sigoe-goe ngon tangieng ranti. Lôn ulang, lôn ulang, ngat jeuet na fai. Olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Yang pertama, lempar lembing. Yang kedua, memanah. Yang ketiga, pacuan kuda. Yang keempat, berenang. Yang keulimong, mé peurumoh ngon tangieng ranti. Itang igoe man tamé peurumoh ngon tangieng ranti olahraga. Kiban olahraga nunggu tu'ot-tu'ot ka teulihueb. Pulang peurumoh ubé-bé dapu meulasah. Kok meunan-meunan tangieng nunggu nyang leubeh bak olahraga. Ya kan? Ban taweng tangieng nyan takiek-kiek pulang ék cot nyoe jalan droeneuh nyoe jalan cukup mulus nyoe. Ha? Na peue? Tuak lé ranti, putôh ranti, tapeugot iteubiet nyan bagian dari olahraga. Ya, geubri pahala lé Allah. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, Bu, yang menghadirkan muhallil itulah kepada olahraga yang dibenarkan dalam Islam. Contohnya di pacuan kuda. Semua olahraga yang dibenarkan dalam Islam itu ada efek, ada manfaat untuk kejayaan Islam. Ketika nanggroe nyoe lam prang nunggu, nyoe na manfaat lam prang. Lempar lembing ada manfaat dalam prang. Maka jeuet peugöt lomba, memanah manfaat dalam prang. Peulom, pacuan kuda manfaat dalam prang, berenang manfaat dalam prang. Peuék layang na mamai. Neujaweueb siat, neujaweueb siat. Kadang enteuk manfaat di lam prang tapeuék layang nunggu jeuet tapeuduek bom bak layang. Tapeuék ju layang, tapeugah bak layang, enteuk teuka itamong awaknyan keudéh, enteuk ka kleb. Bai kleb ateueh tangkurak ma teukeunong cok dia. Ereh dulo. Ju teungku, ju peue-peue nyang galak peugah ju. Ilôn ubé nyang ka kuteupeue, ubé nyang jeuet nyang kupeugah. Untuk menyelamatkan, untuk apa? Bék sampai teungku. Meunyoe semua permainan dan semua taruhan itu dianggap bisa menghadirkan muhallil, maka saya bertanya, hana lé bab hareuem teungku. Judi barang kapeue ka jeuet, sesuatu yang diharamkan, tinggal hadirkan muhallil, taruhan, itu sudah bebas. Akankah ini merajalela dan menjadi satu pegangan kita bangsa Aceh? Nauzubillah. Nyang hai tem yak lét mai ju keudéh kon atra Aceh nyoe. Bahaya ukeue teungku dua. Nyoe kon buet main-main. Sesuatu yang dilarang oleh Allah, tapeujeuet-peujeuet, tapeujeuet-peujeuet, talukis-lukis. Contoh kecil lain ya, sesuatu yang tidak baik, bék neupeugét beujeuet. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan engkau campur adukkan dua hal yang berbeda. Yang hak dan yang batil itu berbeda. Han geubri jampu aduk lé Allah. Meunyoe nyang hai tem, hai tem ju, nyang item jalankan. Contoh, pernah di Aceh Timu, itu ipeugét, oh, apa dah, ulang tahun Kota Langsa, mungkin kalian masih ingat. Ya, watée nyan Yang Mulia Bapak Rocky yang menjadi bupati. Nyan mantong, meunyoe mantong ka nyan nanti boleh kalian tanyakan peue nyang lôn peugah nyoe, nyoe. Teungku ban lôn teupeue beurita nyan, maaf. Bak Hotel Royal Idi, luwak seutôt ka nyan. Meunyoe mantong meunan meurumpok ngon nyan, nanti boleh tanyakan atra nyoe. Nyoe kon dusta, kon haba paé keu kupeugah keunoe. Pakon jeuet meunoe Aceh? Seolah-olah watée droe teumat dumpeue ka jeuet tapeugét. Kon ka lheueh kupeugah, yang hana identik dengan Aceh, maka jangan coba-coba kalian kerjakan. Ini mengundang murka Allah. Geulaknat lé para malaikat. Nyoe bumoe-bumoe mulia, bumoe Seurambi Meukah. Nyang hai tem bék neupeugét, bék neupeutem. Ureuëng syiek lôn, niundang ipeugét ulang tahun Kota Langsa watée nyan, kalau saya tidak salah diundang Nisa Sabian. Na teuingat droeneuh ureuëng nyan? Teuingat, bék pura-pura klo nyoe watée kutanyong. Sabab nyang jak pih peureté droeneuh. Hanjeuet teungku. Oh, itu kan salawatan. Beutôi, musik nyan pane? Diharamkan dalam Islam. Ureuëng inong lom nyang inan kon mahram, aneuk gadis. Jak likak-likak tuboh, ya Allah, ya undang bala lom. Nyang hai tem, toh, musik singkirkan. Musik itu singkirkan. Tinggai kita tameusyair keunan taneuk peugét, oh, yaitu syair-syair Islam. Silakan. Bahkan uroe nyoe teungku yang perlu kita gaungkan kembali itu syair yang dikarang oleh Teungku Syik di Pantai Kulu. Itu jangan pernah kalian lupakan. Ha? Teungku Syik di Pantai Kulu. Nanti kalian search lah di Google kan. syair karangan Teungku Chik Panté Kulu, iteubiet. Nyan hafai sigoe nyan. Syair. Untuk membangkitkan perjuangan Islam. Supaya na lom ibeudôh darah-darah Aceh. Uroe nyoe darah nyang paleng le di Aceh, darah BLT ngon darah PKH ma geuh. Maka jih teuh neupakat Teungku, ya, ya galak di nyoe, nyoe, nyoe kon, nyoe, nyoe kon, nyoe kon meujampu darah. Maka jih teuiduek meunan Teungku kan. BLT lé deuh. Ada, emboi dua deuh PKH, emboi lhèe PKI deuh, macam deuh kan. Galak teuka kureueng. Ha? Kita mesti mempertahankan jati diri Aceh itu sebagaimana. Meunyoe peugöt acara ulang tahun, silahkan. Tapi bèk enteuk lagèe ureueng khianat. Na ureueng khianat, Teungku. Ipeugrob ureueng jilèe 7 malam, ipeugöt mama geuh jinan 7 malam, malam terakhir iundang teungku nyang meudoa. Nyoe kupeugah bak teungku, meusidroe bèk jak. Bak meunan keudéh, meunyoe memang simalam ipeuduek keu teungku, 7 malam keu acara-acara nyang mengundang maksiat, jok ban 7 malam ju keu awaknyan. Keupeue na simalam bak teungku? Nyoe 7 malam takém-kém, tameusurak-surak inan, tanonton tuboh nyang likak-likok inan di ateueh panggong, simalam ihôi teungku, auzubillah. Ka tacok banggong-banggong tateut. Nyang baroesa ka lheueh kuinstruksikan, kalau sempat jadeh teungku ipeugöt konser di Lhokseumawe oleh wali kota Lhokseumawe, saya instruksikan kepada seluruh pejuang nyang na di bumi Aceh, bangkit kali nyoe teungku meutuwah, tapeuhu apui sigoe panggong nyang mangat ituri ureueng Aceh, tapeuhu apui teungku. Bèk lé umi ka. Kutem bak droeneuh, na teuingat neuh Dina Mariana? Hai memang kon cara ma nyan. Dina Mariana, na teuingat neuh jameun? Ai lagu Sekedar Bertanya nyan, kepi baroesa banjir. Nyan itu meucok tilop jameun di Aceh, engkong nyan na. Dina Mariana memang tari that jih ureueng jameun. Jameun. Kan pernah jak u Aceh, nunggu itet peunggong-peunggong nyan. Nyoe ureueng syiek lôn harapan bak droeneuh, hati-hatilah, apalagi yang berkaitan dengan hukum-hukum Allah. Hak ita bayeuen hukum doa. Singoh geupeulangô tanyoe lam nuraka lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn, hana teumpat nyang keu lhèe di akhirat, nyang beutingat droeneuh. Yang pertama syurga, yang kedua neraka. Habéh, teumpat nyoe dua boh nyoe sagai geukeubah lé Allah. Maka di mana posisi kita pada hari ini? Marilah sama-sama kita mengambil sikap. Catatan pertama, dekati para alim ulama. Dekati alim ulama, teungku meutuah yang berbahagia. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah, kisah apa yang kita sampaikan bunoe tu menyangkut dengan Imam Ahmad bin Hambal. Pokok persoalan pembahasan kita nyoe, Imam Ahmad bin Hambal sampai tudong nafah geutanyong bak ureueng inong janda nyan. Bèk lé ibu, kutanyong bak droeneuh, sebenarnya anda ini siapa? Lôn adik kandung, nyan dikena, lôn adik kandung dari Basyar Al-Hafi. Basyar Al-Hafi terkenal teungku seorang gubernur yang cukup adil, yang geupaduli rakyat geuh bak jalan Allah. Hana geupakai fasilitas untuk kepentingan dalam keluarganya sekalipun, hanya untuk rakyat semata-mata. Maka geukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, patut keuh droeneuh senantiasa menjaga tubuh kalian itu daripada perkara yang haram. Ternyata itulah abang kalian, seorang gubernur yang cukup memang mendidik tu. Beliau itu terdidik dan beliau kembali menjadi pendidik bagi keluarga-keluarganya, semuanya diarahkan kepada jalan yang halal. Neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, "Hai kak, hai ibu, maukah engkau aku berikan setengah daripada hartaku?" Geukheun lé Imam Ahmad, geupeugah lé kak nyan, "Saya tidak berani, wahai Imam. Hana beuhe lôn." Pakon? Nyoe beutingat. Karena umu nyoe akan geutanyong satu pertanyaan. "An umrihi fima afnahu," umu yang kami berikan ke mana engkau pergunakan. Menyangkut dengan masa muda, itu juga satu pertanyaan. "Wa an syababihi fima ablahu." Masa muda kalian ke mana kalian manfaatkan? Masalah ilmu. "Wa an ilmihi maza amilan." Ilmu yang kami titipkan untuk apa? Apakah untuk membawa manusia ke dalam kesesatan? Atau kalian sebaliknya mengambil manusia yang sudah tersesat, kalian kembalikan ke jalan Allah? Tapi masalah harta, ya, Ummi, masalah harta dua boh geutanyong. Maka dak beurangkasoe meunyoe geutupat konsep nyoe, mereka tidak berani mengumpul-ngumpulkan harta. Geutanyong lé Allah, "Min aina iktasabahu?" Dari mana engkau peroleh harta tersebut? "Wa fima anfaqahu?" Dan ke mana pula engkau belanjakan? Pat kacok, ho kaba, nyoe akan geutanyong. Makanya ketika ditawarkan oleh Imam Ahmad bin Hambal, "Maukah ibu Kami berikan sebagian atau setengah daripada harta kekayaan kami. Bukan yang tidak. Semakin banyak harta yang kita miliki, semakin banyak pula persoalan nanti di akhirat. Ureuëng syik lôn, satu perkara ini akan terus ditanyakan berulang-ulang. Dari mana? Dari alam barzakh pertama tu. Hana selesai sampai trok bak uroe bangkit singoh atra teurasot, atra teurasot, sabe dalam adeueb geutanyoe di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe hana geutanyoe inginkan. Apa yang kita inginkan, maka bawalah diri, tubuh kita ini kepada jalan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Geutanyoe sayang keluarga, bawa keluarga kepada jalan agama. Singoh geutanyong lé Allah, karena tanyoe mandum geupeupinjam, geupeutanggong jaweueb bak lakoe. Ketika lakoe ka meuninggai, kembali tanggung jawab kepada istri. Istrinya meninggal, kembali kepada wali teungku untuk mengontrol anak-anak ini beuna bak jalan agama Allah. Ureuëng syik lôn, bukan mudah-mudah tanyoe udeb dalam donya nyoe tanpa adanya perbekalan ilmu pengetahuan agama. Ureuëng syik lôn, lôn bisa lôn ajak bak malam nyoe, dek na kekurangan-kekurangan kita dalam hal ibadah. Dek na. Ini cuba introspeksi diri masing-masing lah, ya kan? Tanyoe nyang agam-agam, sigoe-goe neudong ikeue ceureumen kan? Neusi tanyong nyang ata nyang deuh lam ceureumen nyan. Peue ngieng keunoe kah? Nyang meunan ngieng. Duduek sigoe. Peue ngieng keunoe? Padum ka umu kah? That kungieng keunan, tapi-tapi kungieng keunoe. Na umu 60. Na Fatihah ka jeuet kah? Ci kheun Fatihah sigoe. Neukheun umu. Meunyoe salah, neutumbok ci ceureumen nyan sigoe. Na ureuëng tuha, meuáh lôn peugah bak droeneuh teungku, Fatihah hana rôh geubaca. Barosan na reukan lôn Teungku Masyhur Wahroni, gurée geutanyoe di Panton Labu, Pak Panton, idih. Dan Teungku Masyhur mungkin kalian kenal, dia seorang mubalig, ditugaskan Abu di Paya Pasi untuk mendirikan pesantren di Sumatera, di, apa, Kisaran. Perjalanan beliau selalu kami ada kontak atau saling telepon kan. Aneh teungku, ilôn weueh that. Alah kon di Aceh kejadian, di Sumatera. Ban-ban tengok pembangunan-pembangunan peugöt laju kan. Seumeubeuet ju. Bak ikeue, bak teras-teras rumoh na aneuk miet, peubeuet aneuk miet, ibu-ibu, nenek-nenek, jak-jak beuet kan. Yang sedih lôn kalon mi, untung bukan di Aceh. Direkam sama beliau kan, akhirnya rekaman nyan geukirém keu lôn. Weueh lôn di lôn kalon. Geujak ibu-ibu di lôn teungku, "Pak Ustaz, saya mau ngaji ya." "Boleh, boleh, Ibu, duduk, Bu." Cok ju gobnyan Quran alif ba teungku. Geukheun lé Teungku Masyhur. "Ini dulu, Bu." "Ini apa ini, Pak Ustaz?" Alif teungku hana geuteupeue. Ureuëng ka meuninggai tadi hana geuteupeue nyan. Geukheun lé Teungku Masyhur, "Bu, ini alif, alif, Ibu ya, alif." Geukheun lé ibu nyan, "Alif." Geukheun lé Teungku Masyhur, "Nggak boleh gitu, Bu. Ya kan, kita diajarkan untuk membaca ta'awuz, a'udzubillah, nyan bismillah. Baca dulu, Bu. Kita berlindung kepada Allah." "Oh, demikian ya, Pak Ustaz ya?" "Iya." Geubaca nyan, "A'udzubillahirrahmanirrahim." Nyoe teuh sang kong kuat peugah dicu, "Na'udzubillah," empat na rekaman teuh nonton keudroe lé Teungku Masyhur. Ini kenyataan. Dubnoe ka ureuëng jiôh daripada nilai-nilai agama. Tanyoe nyang bak malam nyoe, alhamdulillah, abi na sajan tanyoe. Na pimpinan dayah, na tokoh agama. Tinggal tanyakan pada diri kita, adakah kita selaku masyarakat itu mengambil ilmu daripada mereka tokoh agama hari ini? Peue na tacok ileumé, tacok fatwa-fatwa hukum untuk keselamatan udeb lam rumoh tangga menuju nanggroe akhirat? Nyan nyang bak droe. Nyang keu meunyoe 100% tanyoe boh keu jaminan teungku, han tajeuet boh, han tajeuet boh. Di mana ureuëng nyang meuba ibadat dong keu jai keucolongan teungku. Ya, semua ibadat itu ada aturan main teungku. Ibadat kon lagée tangieng goe ibadat. Oh, meunan teungku, meunan ibadat. Kon. Na aturan lam agama. Nyan tadong bak seumayang teungku, watée tadong bak seumayang nyan. Kon geurubak-geurubuk jih nan kon, dong beuteunang lé. Tadong beuteunang nyan mandum takosongkan pikiran dari perkara yang mengikat dengan sesuatu, sifat dunia lah, ya kan? Boh lé mandum. Ka teunang até nyoe, kita pancarkan cahaya hati kepada Ka'bah. Nyoe, sigohlom takbir ya. Sigohlom takbir nyoe até nyoe kudeh timbak. Ka timang, tenang. Mulai kita angkat kedua telapak tangan, taucapkan takbir. Allahu Akbar. Nyan kalimat nyan peuleueh ilée nafah akbar nyan lepas. Baru tacok nafah keudua, santai ibadat. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi. Na ureueng baca lambat-lambat na? Nyang ka han dijeuet tu kan? Karena kutu'oh droeneuh. Pakon tatu'oh peugah bunoe, na saboh teumpat lôn jak seumayang nunggu, watèe lôn seumayang blah noe, tiba-tiba trok aneuk muda di sampéng lôn, hana dong-dong beureuheunti neutarek nafah, hana jitumok jok bèk jeuet droe. Hinan ilôn, ih. Pati jeuet seumayang model-model bunoe. Hana ipike teupeu jih. Allahu Akbar. Itakat aju surah Iftitah deungoe, ya Allah, ya, dan deungoe, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ana minal musyrikin, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, wa bidhalika umirtu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Meukuboh-kuboh ya bah. Idok kui sampéng tingak kok putra kai peugah. Nyan neubayangkan, tanyoe na malaikat pencatat ya, ada malaikat Rakib dan Atid itu di samping. Nyan, malaikat geutanyong, "Peue peugah?" Aneuk dupo sit. Bagaimana tuléh? Tuléh bak yah. Peue baca nyan? Kiban taneuk seumayang lagèe nyan, tanyoe taneuk peugah haba ngon Allah. Nyoe seumayang meunan. Beubeutôi lah. Karena nanti akan, makanya kan pakon morat-marit udép tanyoe teungku. Pakon morat-marit, kita tidak pernah memperbaiki hubungan ibadat kita dengan Allah. Selama hubungan ibadat ini bermasalah, maka camkan sampai mati akan neuteumé permasalahan dalam udép. Tapi meucut-cut, meucut-cut, han glah-glah ko. Lôn bèk na lagèe nyoe lé, masalah-masalah, tapi beuglah, beugeubi jalan lurus oleh Allah. Maka luruskan pula jalan hidup kita lewat ibadah kepada Allah. Nyan lagèe konsep. Nyoe ibadat nyoe, nyoe kon. Bahkan kita selalu teungku ya, ini pribadi kita masing-masing. Tanyoe sering kalau ibadat itu terburu-buru kan. Ibadat terburu-buru. Kenapa meminta kepada Allah itu berani kita dengan beribu-ribu permintaan? Permintaan beribu-ribu, kenapa ibadat kita terburu-buru? Tanyakan kembali pada pribadi kita. Tidak malukah kita kepada Allah? Oh, watèe taneuk meulakèe bak Allah, ibadat kôb jai ka takeubah, han malèe tanyoe ngon Allah. Ureueng syik lôn, perkara ibadah salat jangan pernah kita anggap sepele. Jadikanlah momentum pada malam ini, perayaan Maulid Nabi yang geutanyoe rayakan bak malam nyoe, jadikanlah sebagai objek utama untuk kita merubah pola dalam kehidupan. Jika memang tidak baik, bawa kepada ranah kebaikan. Oh, jika memang sudah baik, maka melangkahlah sedikit lagi kepada yang lebih baik lagi. Untuk apa? Karena potensi kita mendapatkan syurga inilah karena kita terus berupaya semasa udép ibadat, ibadat, dan ibadat terus kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ibadat, Umi. Tanyoe tanggap sepele uroe nyoe. Umi, maaf. Karena tanyoe watèe teungoh sakét, ya. Tanyoe watèe teungoh sakét, ya. Ikot lé até tanyoe, enteuk watèe ka seuhat, enteuk kuseumayang. Nyoe gohlom ék kuseumayang. Beuneupatéh itu bisikan daripada iblis alaihi laknah. Bak rumoh sakét, bak rumoh sakét, ureueng ka terkapar, nauzubillah ya, ka keunong jarom gantung, ka teudong. Teuingat nyan, nyoe hanjeuet kuseumayang, nyoe kukiban cara. Tapi enteuk meunyoe seuhat langsung kukada. Bisikan iblis. Hana keucuali teungku, hana alasan untuk keubah seumayang nyang keudum geutekankan dalam agama. Sakét menurut nyan. Makanya untuk apa kita anak hari ini kita jadikan investasi untuk negeri akhirat. Ketika aneuk ka na bak dayah, itu'oh cara peutayamom mak. Itu'oh cara tueng uduk mak. Ketika geutanyoe dalam keadaan najis, bagaimana untuk menghentikan najis supaya kita bisa terus beribadah. Nyan mandum na bab dalam bab fikih. Kiban geuatur teungku. Seandainya kita tidak punya anak yang punya ilmu pendidikan agama, bak soe taneuk harab bak watèe nyan. Watèe takheun enteuk watèe seuhat mantong, enteuk watèe seuhat mantong. Gudum maté teungku geutuntut lé Allah. Hana. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.